ai pe ai o fia mau se se fa ka dia pe la pe se fa mai a fale le fa le vale se ku ai pe al fi ela asme se fa ka dia pe la pe se fa mai a fale le fa le vale se ku ai pe al fi ela asme Lewa tu lai balte bala wati nei tau se formal fitu minuto te nei le tu la follow lunga tau tu foi mala udanga tu fonga radio Samoa ta siliba tolo amba mala pokalame pe nei le te mi le tau Lewa mai atu la udanga tau tu le sunga le te medi fa pe foi le fianga ngal mana ta sa vai lua mal pokalame le madu tau am te di foi tau tu mala udanga radio Samoa le va yaso ya viele fa te le tua o le fai on tatu tu film tatu te mafuta le tau foi lo na lo fomolo na le o mana o sil tatu tau langa fa tai ma ave fo fa ni tanga tatu mte si langi pe ona ve ile sunga le e tawai ma tatu o si taulanga le ya so fo ya faile ma vi ingo le tu le ni tayao fa mo lunga ine pelon swa fa manu malo ni tayao po kala be Fiafia Mai lo fa tasi atu fo le ni tayao wa tatu ino tatu wa tunu ya Fiafia fo te fa talu fatu ma fa fe ya tu ni tayao fo le swa fa manu malo tatu ri o Yesu Kristo le na o mai le o la fo le na o mai le malo si fo o le na o mai le fa malo lunga fo le na au mai le fa ia fa morianga fo mo tanto ai mai so le yaso o au mai fa popo yaso le tanto wola fa talo fa tu le ni ta au ya tu to le mafto mai ia le tanto proclame ia tu te mamti da matua ia mafuta mai fo i mota malawa ia tono mota ngasi tono mota tangata matua fa tasi mai ai o to matua fa talo fa tu malenganga Fiafia ni ta au fo ma lo la on sai ma lo le folau ma lo talo ya balo foile sa ili le li malon fingalu ya lewa tatu to mo ni ta ya auto fai valu fili mai o to tiu te tau ave ya ile aso mle aso o le talo o le tapu ai ile fai ngo fio upu masani le tunu le sili ta ina luta na ilo tapu tapu inga le lewa mfai en tatu to fe li ta ya o fingalu nga to fe le tu sunga fa fe ngainga o to fa le tu a fio ngai pa tele te mo te sa pa talo fa tatu pukala mi ya to fe lava na te mafuta mai ai ma ua mai le tau tu le sa mo fatalo fatu le ta fo ya le fa lava tu ole fatalo fo lo tatu wa tunu le fa wa mafuta mo le ta yao tiu te mangalu nga tau ave la tu o ngalu due so se company ma so se pisi ngini business ma tanga lu nga le malo o ila tu o lo fe ngai mangalu ngai mota malawa la tu o lo fe ngai mangalu ngal bomoli ma le pikio nei fa na wa onga so se tiu fatalo fatu po kala Fiafia Mai le ta fo ya la fo ma fatu se ma le sunga fa ngai wa pa wa le to ino tatu wa tunu ino tatu po kala me pe ona ye fo ia le tatu fa marstino ya wa se tatu fa singa malosi mo o mau ile le yaso maluru fatalo fatu lo sunga fa ngai malosi fo mo ni ta malo se fu malo langi mate tia malo fu le sun le ta fu le lo fa malanga le tua a tai le tua mo fu ni yaso fe tau ni yaso lo se fu ma so ma to wola hati no tiu tem fa yo ne yaso vi ele li lo na lo fa malanga le tia ma ni le ta ie ma ele anga le ya le tua li ma la ye tau sulu matango fi fu le la lunga funga ele ia fu ringa ba ia yo le tua yaso umate tia ma ni yo le aso ma ye le o so se aso ai le nga kaya ling fa le ton fai ngol vai aso e te do fo ina pisi fai ngol vai aso la to tele malo tatu wa no del talonga ia tele talonga sa mai mo iai ia tele fo fa la tupu sa anga iai ia me se foi sa uninga le sala to ia bada i po kala me fo tatu tilo mo tatu wa i Samoa so le fu ko lo mo vai ku sis nga fu o ma tu le Samoan language week ia mana ia le fimon le tau sang mai monga manuia nu kasi la le mai monga manuia nu o wa manuia tama malo sit tama monga manuia fo fana ia malo si vo maltina ia wa la ua pe o tama mai el fala o le fale so tama o le ulu la inga le mai fala o le fale tina o le fi o tonu la inga tu ma vai le tu te le mete ia mele pe wo ulutina walutina su emel falawa ia to falta ma wa pe le tina vo le fe au fal wa malu se tu tina lo tama mo malu i kelenga la titilo na ka wa nge tu no pe walu si tina luanga lu ile bayaso ile aso ia ai to fal le la sunga nga mo fa bi ai fal ma ia la fe mai mongal man wi no nga mai le ulo la ingal man wi la ang man fana
ia taua foi te loa la na mania nei fasilinga malosi faleanga la toi tono fata faitaulanga la sonafi ia ma mau foi sisi tau fa malosi sisi tau e fa malosi ele savalinga mo leva yasu te loa la wa mana ia foi la lu su lita yao ia wa lu tau ia mo matou le anafi ia tis fangale mata ia lu su val fa upo su val ngai la lu fa me uma mai atia ul pule man o ingol pule ngai aki oi e fa malolo so se mai so se me fai tala e tala le tu ia ven manga ia nga fa fai ka ngai ia ki oi pule e de ke unga oi ko ki a pule ala ke pule o me uma me le tu le lo taua mana ia nei fa mars au na ele tau nei fo ita chop ai mani ole e fa malosi ma ele lu tau fo imota to sai ai ia ma so sani tele mole ole fa mai ole e vai matinga ina tama matutua ole ta ua fo ile o tau le fo e pa u la tu ai fa mai la au e fa tali le fa fo wina ole mani fo ina na tau mo na fa malosi au mota to so stangata e alo lua vai e alo lua la ngona le fa vai la ngona give up fu ile wa o tau fa mamulu ke ole ta ke ole le tino ka ke ole la laki fa fit out e ila te mi te alo lua fa longu lo ngol e ka le fi au ba e alo lua fo ia tanga mai tia o fa mai e ka le fi au e alo fo ia tanga tano fo fa mai e ka le la va o la ngi o lang a fa mai o le fa tali le li e fa fo wina lo na malos e lo vai fa tali pe le li menga ta wai do fa kalima e lo pule na mai le tu ma fa me yesu wa ya tia pule wa ke ko le langi mal lo lang vai le fa me sa wa ngau keredo po me sa wa ngau keredo alo ke do fa kalikat vai nga west fik ya peso fico ala fa me ya keredo lo ko wingo le do fa ko Tau. Abar kako supa. Kako harus kiko. Kako. Tulai mai la ata tu falta tu famar tino le kaya. Va kali bai pio. Ya. Manu pio. Ya. Wale banga kaunga o manga mi rusongal me ka ole famar kingo. Ya. De manga mi rusonga chef so swangin me ka uso fu maloringa. Pa lusi meu kau au. Lusi. Na lusi kas. Dua kolu fa iya lunga kas lua kolu fa lima kas lua kolu fa lima ya fa kasila pe ku ke ya anga tele motatu chino lua kolu fa lima ya kulela luma kas lua kolu fa lima ya koso lunga kas lua tatou matua ya fa lima kas fai lebu sa fa ya ne oi lo foa fa ya ma fai ya ne fa marsino laiti mo tatou matua lua kolu fa lima ya au kas lua kolu fa lima kua kas lua kol fa lima ya lunga ar kuwa kas lua kol fa lima kas lua kol fa lima ya Valvadi fa lusi o ao ya ka phrase o lunga kas lua kol fa lima ka maso kulei sa ora kua kosol vai kas lua kolu kosoi kua kas lua kolu lesi vai kas lua kolu kosoi kua kas lua kolu lesi vai kosi au kafa kas lua kolu falo lua kolu ya ku alalo kas lua kolu fa lima ya vali ya
Ya, mak kakuk ya, pasal ku. Luma ready, go. Kas, lu, ko, fa, lim, ong, fik, van, iba, sul. Ya, alua tatou matua le safai ya. Ong, fik, van. Lewa umang sika ko pese ya. Kas, Luma, luma. Ayoi. Van, iba, sul. Ngaya. Ya. Loloi luma. Ya. Ko saule si seki kas luma. Ayoi chino. Ready? Chino. Go. Kas. Lu. Luma. Fa. Lim. Ayoi chino. Fik. Van. Ayoi. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Malos. Iba. Sul. Ya. Ya. Apa kaki? Ya, kaki. Ready? Go. Kas. Luma. Lu. Kon. Fa. Lim. Ya. Ong. Fik. Van. Iba. Yo chau luma. Kon. Chau ma. Fa. Safai dalam fa yo fa pe. Sali dua fa pe. Iba. Sul. Kas. Lu. Sali dua. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Ya, mangaya. Fi Maria la son fo awal tengok faya. Mangaya. Kong. Ko saule si lus. Ready? Go. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Fangayoi. Sul. Kas. Malulu ya. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Iya. Huk. Mangaya. Huk ngale au kafa. Ya, pingi au kafa. Ready? Go. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Ya, seki. Alvali. Ya. Ya. Ya koyal. Ready? Go. Kas. Lu. Ngoi. Fa. Lim. Ong. Ari. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Iya. Ya. Seki vai tatou matua. Ya. Lalu ku inunga Kabala leo. Hai. Kalau lunga lima. Ready? Go. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Ngaya. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Iya. Ya. Kau kia. Ya. Kau tahu. Go. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Ya. Ya. Malas. Ku ilalu. Ready? Aku ilalu. Ready? Iya. Go. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Iya. Van. Iba. Sul. Kas. Lu. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iba. Sul. Iya. Sa alu kuah. Sa. Apa lewa? Ya. Pe koso. Tatou matua ke sa fa ilalu ia. Ai me ia o maso. Me ia kau au. Ready? Pe koso lunga. Ready? Go. Kas. Lunga. Fa. Lunga. Lalo. Sul. Kas. Lu. Kang fa pe. Kon. Lo fa pe chamam china. Ong. Fik. Van. Iva. Ya. Sul. Kas. Lu. Kon. Ai de manga Fa. ia. Lim. Ong. Oka. Fik. Van. Iva. Sul. Iya. Seki. Ya. Seki. Ready? Seki. Ko be. Fungale le alu le va. Ya. Be fungale. Yoi mai tau au me. Kau au kuah. O songo fo sia. Ayo kau au. Ready? Ko se kuah. Ready? Go. Ali Kas. Lua. tua. Kon. Fa. Ali fa pe. Lim. Ong. Ai. Fik. Van. Iva. Luma Sul. tua. Kas. Lua. Kon. Fa. Ai. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Ja. Sul. Kas. Lua. Kon. Fa. Lim. Ong. Fik. Van. Iva. Sul. Iya. Ya, fa me ka ko kinga. Ki ngau kau. Ai nga kinga ai fa. Ya. Yo ya tino. Saula ia vai. Vai Mangava. vai. Ready? Go. Kas.
lua, Lunga le vai. kolu, Vale. fa, lima, Tau. ongo, Vale. fiku, vale, Tau. iwa, Vale. sulu, kas, lua, kolu, fa, Arosi mai. Arosi lima, mai. ongo, Arosi. fiku, Arosi. valu, iwa, Arosi. sulu. Hei, Wando lai. Ua de. Pa vea tātou Ai rei ia au kafa hoi whalolo mga wanga ka ai. Over ai. Ready, go. Kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sulu, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sulu. Mawai kong. Anu au kafa wakali ngakali kuli ke wharo kuli mele ua. Pera malepe. Mo tātou i safa i e kamalo kapu vai. Ready, go. Kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sulu, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sulu. Hei. Ya. Aia. Ya lalu. Aia. Ya. Halu au kafa Russian twist. E whaalunga ki ngā aua ki. Lo mava. Awai vai. Ready, go. Ia me mila tau. Lua, kolu, Milo langa fa, vale. lima, Alto ongo, tau. fiku, valu, Milo langa iwa, vale. sulu, Tau. kas, lua, kolu, Vale. fa, Ia. lima, ongo, fiku, Aioi, valu, aioi. iwa, sulu. Ia. Va. Aia. Ya, so el vali. Ya. El vali. Ya. Ya. Ulei luma Vai. Kas Ya. Ya alu vai alu lima Si i waru waka makau Ready. Tātou sa wha. Go. Kas. Luma. Lua. Vale. Kolu. Fa. Luma. Lima. Vale. Ongo. Tau. Fiku. Valu. Vale. Iwa. Tau. Fulu. Ya. Vale. Lesi vai. Talo whati tātou tamam tina matua watu ama Lesi puta vai. vai. Ulei Te luma. tai au. Ulei malo vai. Ready. Go. Ya. Kas. Luma. Lua. Vale. Kolu. Ioi. Fa. Au ki wha. Lima. Ki ngā. Ongo. Si. Fiku. Valu. Iwa. Ki ngā. Fulu. Ya. Aia. Ya. Si inunga. Ya. Si inunga vai. Kai. Kas. Lua. Lunga. Kolu. Lunga. Fa. Lima. Oi, lunga mahama. Ongo. Fiku. Lunga. Valu. Iwa. Ia. Fulu. Si lunga. Ya. Aia. Mawe kong. Mawe kong. Iki ya. Umar ka ko besi. Kasau ka kong. Ready? Ready me ka ko. Go. Kas. Lua. Kolu. Fa. Lima. Ongo. Aia. Fiku. Aia. Valu. Iwa. Fulu. Ya. Koe koso luma. Ready? Koso ngara ka ko besi. Ready? Seki ka Go. ko besi. Kas. Lua. Kolu. Lunga. Fa. Si vai. Lima. Ongo. Alu vai. Valu. Iwa. Fulu. Aia. Lesi vai. Ready? Hoi ata to Go. lunga. Kas. Lua. Kolu. Ba. Fa. Ia. Lima. Ongo. Maros. Maros. Valu. Maros. Iwa. Maros. Fulu. Ia. Aia. Kongu. Mawe fafo. Aoso walo malpese. Laku ka ko besi. Laku ka ko besi. Laku ka ko besi. Aia. Lesi vai. Ready? Hoi ata to Go. Kas. Lua. Kolu. Fa. Lima. lunga. Sarong kutip ngayon, tayo kita pong Tabaya, Sinagugray, Kapaya, may lunga peta to batua. sa mga itarabat Aya, natin aya. Irani ka, panito mo ang ali Di marigay, Aba. shalalala Lalo. Di kamaya, kamaya Ayan mga ba? Ayan mga ba? Lunga. Sarong kutip po ngayon, tayo kita pong gugray Sinagugray, Lunga. Lalo. sa mga itarabat natin Irani ka, panito mo ang ali Di marigay, Hello. shalalala Di kamaya, kamaya Lunga. Sinatawa, Koso. sinatawa, Pelebong. tawa, Pelebong. tawa Vale, vale. Sinakona, Alunga. sinanisa, Asa, man. sinakona, nimsasi, Akakalay. tawa Awal vaya Maria ka kwa meu. Tiraking kwento runga, tiraking sigat wang, tiyatay na ine
Sina tawa, sina tawa, tawa si, tawa. Sina kona, sina ninsa, sina kona, ninsa si, tawa. Taraya, siroya, nawa, soa, yoya, namonano, namoheta, heta, heta, Sina tawa, sina tawa, sina tawa, tawa si, tawa. Sina kona, sina ninsa, sina kona, ninsa si, tawa. Ngaya, ya. Koma se vai. Vai se vai, koma i kako. Koma kako. Koma i vai, ingwalo vai ma vai lo solafu. Solaf. Ya. Aya. Dalo. Yes. Dalo. Ya. Samoa e Manai.
Ya, malo. Lo, malo lah Pak. Ya. Shake my love, she vai fai shake. Atau batua. Tangan kapi se fast name. Eka dum dum, eka dum dum. Aya. Alpha everywhere. Shake my love, she vai fai shake. Tangan kapi se fast name. Eka dum dum, eka dum dum. Eka alpha everywhere. Dum dum, eka dum dum. Eka alpha everywhere. Beat la musica e fa che si va il canca sale me. Awa e pum pum, awa e pum pum, there e ka pum fa everywhere. Beat la musica e fa che si va il canca sale me. Awa e pum pum, there e ka pum fa everywhere. Awa e pum pum, there e ka pum fa everywhere. Low my low se ma quay low. Sa ma ya mu ba ya wala tuwo. Eka via eka there eka fa everywhere. Low my low se ma quay low. Sa ma ya mu ba ya wala tuwo. Eka via eka there eka fa everywhere. Eka via eka there eka fa everywhere. Kay mi leila lua away ke vale. Mele mole pese ka vale vale. Eka bang bang here eka bang bang there eka bang fa everywhere. Kay mi leila lua away ke vale. Mele mole pese ka vale vale. Eka bang bang here eka bang bang there eka bang fa everywhere. Eka bang bang here eka bang bang there eka bang fa everywhere. Balas. Shake my love, see that fire shake. Gang all the cabeça fast man. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka lampa everywhere. Shake my love, see that fire shake. Gang all the cabeça fast man. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka lampa everywhere. Eka dum dum here, eka dum dum there, Aya. lampa everywhere. Eka dum dum here, eka dum dum there, eka Ozo. lampa everywhere. Aya. Vai mon bang aya leve pasi ai sumpa mai. E kuati tamati. Le sumpa mai oi milpongi. Da kama ave pasi da kama. Pa ayo pong ai. Ai. Akalaulu. Olha o
malo ia kako pasi pesi mo ia toma tua alo sai tu mata to lungas vali tu asvali ma fa sa o fa amlo ai fa sa pa o po san fa usale la lule lusi siva mama e povi ai au mai treka aya Koso tu mata to lungas vali tu asvali ma fa sa o fa yo tata bat suya aya ko yang kaka sa fa ya ko fa mama e povi ai au mai treka aya tua non so son tu veula fa sa lu emos musa Samoa e Fiafia Mai pisang mali tau tuma sebab fai kupa so al mea ai vai se mawa aya non so son tu veula fa sa lu emos musa sival Samoa e Fiafia Mai pisang mali tau tuma sebab fai kupa so al mea ai vai se mawa Lo patian vaya cosa baila lu tuti ai o pe am fai to mai ti na ya li ai mo la vai to mai tai e to vi on tau fia pari si valeanga happy al me ai li mai ma e me to tuti ai o pe am fai to mai ti na ya li ai mo la vai to mai tai e to vi on tau fia pari si valeanga happy al me ai li mai ma vai passare io le ho molto bella fattabilità melo ai te ai di mole fu al tale fu le fu vai scrivere fa te fu fanno al mei ai par cuor co queste se vai passare io le ho molto bella fattabilità ai te ai di mole fu al tale fu le fu vai scrivere fa te fu Aia, palma Aia, aia. Alo fa tai ya da tu mal pese de ko skoso le I masolo tino ya oi fa tai le tua oi ya Luma ai galo alwa goa al Moroquingo Luma Aya, aya Luma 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 Jehovah Nisi le tuolo manumalo Jehovah Rafa Prophet Saimo Manolo Luma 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 Jehovah Ira Masuk Yoi Kau lagi rumah Ayah
Papa. Lalu luma. Bili. Wakia. Malo fa tai mo le nei tai au mo tatu fa Malstino vi ia le lii ya wa tatu o mai le nei fu tai mo le aso e se le manga ia mo le sa le afu le lei ole o te ono minute talo le tula e se fu maltas la vatu di sili o tatu fa linga fa fomel tatu atunu ya ana te tali mai le fa ma tu poklame al Fiafia Mai mo le tatu poklame le tai au ya mo le te no tatu atunu e le tatu fa Malstino. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fi malanga inga mo New Zealand. Imata au po pe o le vaita mai no whanau po ngaluengu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Imata au putau fi malanga inga. E awhia imata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, wha peta lo whale. Fab so ta I mai I le living space. Via 4 quotes, maula fisosoani I le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O valu se lau, lima whaono, wha valu wha. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Malo whaftai ia, leo wa se malte mele wati to e whabirita tāleo le tū la sumaltasi. Malo atu le tātu watu nuto tele le antu iolo mafuta bai nunga tāpu karamela sunga le whawhenga inga le tai au. Mo le mawina fo le tūlanga o le tātu whamalastino. Ia alanga he tau handa whai tama le pasta. Ioe, te tia, o le tala lei e o lua malau whamalastino. Awai, a malosi, te pea no whai atu tembi o sola, a malosi lo kingo. E malosi lo mafufau, longa winga tele me le te whaia, mawan malosi. E whamalo atu e sunga I le whawhenga ia waita, pasta waita ma le afo. Ma le team, ma ngai al boxing la stona, ma tala noa ma le sunga le whawhenga. Ta si vole anga lu taulanga e kalesia. O le whamalostino. Exercise o kisi anu e tauna ola soifua malolo inga le. Mai whawhita au leo mai o tino le telen maue. Ma ne whaso al whawhengai. O ia foi leu taula mua la tu exercise avela au kikiki. Ta pena tu mo America tau masin fo. Ia anga leile tu e fufuanga umala sunga whawhengai nga waita. Ia me se fo I ale au malanga mo America. Mana ia. Tau longo I Merlake, al tala whawhengai ngai la stora il box. Te le swing. Ia si bea sau nolo sunga whawhengai ngai. O le seifuanga balo langa nei. A tatu li tango whiwhisenga ruenga. Tatu te rei lo fulon tau. A fwoi bea no whai atu te le o le wholaunga le walu e course food. Fast food. O la tino puta. O so al whakula e moe ma whato whatuele ainga ele e se tala. Ia mai se ai la toi fia ingul ko kola ma telo fonga le wa pe o telo me ai al ngai aku ka ko mai mai ka ko kingo kiki ta le ni yo isa mo ke mi ka ko mai ya wala ki va venga fai fu fuanga ke mi ate tia a mangu se va penge wa le wicha o lu ngalo tala fu ilia sa o so no ya lu ka ko fi ka ya ka ko wa ioi ai po inga fa ya isa o kiki sa ila ke ke fa mai ele o limo ke kianga lu e kongun me ai kongun ko ke eu vou le asan ya le lo escamo o ya lo ngali manga o ngalonga
Ono tātou e whainga tāna tātou te e atu. Ioi. A whape whailanga e tātou e whaingo whian tātou ta lia le mea ai. Ia. Se tau whailana, whai se ngā ruenga. Whai se ngā ruenga e alofa e tātou tino. Te tia le tim whaunga o atu kore nginga ya songa fua masolulu. O tengi. Le kalesia o glau le ka ole kalesia mo nei teni. So le ko vat. O lako aimda o ako sais. A la wa makanga lusi. A le lui taulanga ave ye. O lo mindset. O lo wa mafofo. La ngai fa ko lo kala ka ya oe e keep up lo. Ia fa pe mai de singa e ke alo e kere konfesi me al pe yo le authority le ka ngwa le singa funga le negative side e ka ngwa negative le singa ka le singa ai no fa ye o le positive lo ma fa e ye swinga ka le fa ye ya ka ke mi o ula po au te i e velenga a makanga mo le ngungu mama yo tino wa ben pa fuang au ke ma se lau todos full il valus full mo kupulo we yer kilo na titilo la ye ele ye sa o ala ma fofa o fa ke o ma fofa mani it's all about your mindset o lo ma fofa e te fa ye on fa so se mea a fa pe kai ma ye la nga luenga ai ma fofa we ke mai mai ai la ma ye la nga luenga ka si lo ai nga yo la le si o me la fa pe fa ile so ma asa fa fen tau si lo tina mo lo tuma a fen ko si lo fa na pe fa pe e ke mai mani o le tau vanga sa no tsi ngal fa fenga o la fa fa wa tatu fa marsi au mo tatu le tasi o lo tali tu la suma tasi la tatu se atu tatu telefone ngal Britania tasi limoi votu amo. In this update, Labour's announced its party list to contest the 2026 election. Unsurprisingly, leader Chris Hipkins is ranked first, with Deputy Carmel Sepuloni second and Finance spokesperson Barbara Edmonds third. Senior political reporter Azaria Howell has more. The highest-ranked candidate who's not already an MP is Rakesh Naidu, a police superintendent at 13. MP for Mangere, Lemonga Lydia Sosini is the lowest-ranked current MP at 42. Kapiti newcomer 25-year-old climate campaigner Sophie Hanford is ranked 26. MP Greg O'Connor is notably absent from the list. The government's revealed a secretive $1 billion in next year's budget is just an accounting provision tied to an existing transport issue. Prime Minister Chris Luxon says the issue emerged as this year's budget was being finalised, and the Finance Minister now needs to determine whether it's actually required. Either way, the point, I think, is one that we are very committed to, which is we need to make sure we've got full transparency on it before pre-fu. And the Labor Party is criticising the lack of detail, calling it secret spending. A warning, legislation by itself won't stop Run It Straight events. Sports Minister Mark Mitchell says work to crack down on the tackle game is progressing following the death of a teenager in Palmerston North last year. Run It Straight type events don't need police permits, and there have been a number of Auckland editions offering significant prize money. Headway Chief Executive Stacey Mowbray says education is also key. Legislation can be really effective, these monetised organised events, but it's also happening in the backyard, and we know that legislation doesn't really reach into those. Fear New Zealanders will pay a hefty price should Lyttelton Port fall into foreign hands. Global operator DP World is believed to be negotiating a deal to manage operations at the port for up to 30 years. The Maritime Union's Carl Finlay says all the profit would head overseas and out of the community. He says the local council, port company and union should work together to keep the asset in public ownership. That's news. In sport, Liam Lawson has had a clear run through the main arterials of the Monaco Formula One Grand Prix to snare a fifth placing. After significant overnight repairs, the Racing Bulls driver kept clean amid a chaotic race to equal his best career points haul. Lawson says it was quite an odd race from his perspective though, as he barely saw any other cars. Kimi Antonelli claimed a fifth straight win. All Blacks Sevens head coach Tomasi Tharma is standing down. Tharma has been head coach since 2023, taking the reins following Clark Laidlaw's move to the Hurricanes.
And Geordie Beamish has finished 5th in the 3,000-metre steeplechase at the latest Diamond League athletics meet in Stockholm. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sao te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tāru pāpitoa nao le lima tāla tu tongi pia whaonga aina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni Fiafia ai. O loo awanofo le tātu direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātu account ma whamali aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tutongi no pidio le mai mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo ma whaina whaatino uma i tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoporia so se vahenga New Zealand i o tātou lala, o lo awano fo i o tātou ofisa i o tara mamangele, pe whaonga le Pacific Easy Mobile App, bo le Direct Transfer, whaasawa i lo taimi, ai sili ato na whaasawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Valselau o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O mo mia ni ngaluenga whai i lau whali. O le living space o lau company if so soani i le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha lau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lau whale. Whaapsota i mai i le living space. Via 4 quotes, mao le so soani i le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, lima whaono, wha valu wha, o valu se lau, lima whaono, wha valu wha. Talofa o au waleni o se electrical inspector Samoa, tolsu lima tausanga o tautua ma o resta leino fo i mole waina o lo mauta, falsam fatwhainga luenga, fa peli pe ino vai vela ma o ngā umu. Falau mai lo waleni o le amos electrical i le o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua, o lua fitu, lua no tolu ono fitu ono lua. Ono midi tolo te nei le tula sumal tasi nunga tau tula midi Samoa mal pakala mal Fiafia Mai le tai au fou. Ya to te le la tau lau sungal fa fengainga. Le au lo mo mawina le tatu fa mastino nei tai au mi se nei tamam ti dam mat tua. Ye fu nei tapa anga yo lo fa tsi mo Samoa nei tai au. O di tau ti lo fa mastino mo modi. Ya. O fe au modi ai mo so stangata. E mo so stangata so olo so fu ai ni pasinga soltino. Ya. Me siang lai tamama nai tina matua lai bawolo lato soifu e tonu restaurant ba ainga. Wa e whakaika e ngai o iei masoltino a ka oko umi. E pepe ei mea ia mai fuma e pepe ei lo tino. Ia ngai toi inga mai lo matu e kawanga e alu e vai singa exercise wale le. Te tia e ngā mai se whanau. Ai vai a ko laua. Lakwai papa. Ia si irunga o rima. Ia si i whapea. Exercise, ia sawe ai lo breakfast a mo foi fa ngalun foi fa ai o vai lunga. Ta ua ke. O le si vai ngata. Ta ua le fa ngai oi foi le tino. Ia ola sa o soltino. Ia mo pokalame e tatu tio ia. Poni fa poi ponga. Poni sa maliu. E te no fo ali lavano. E kulunga. Fa me turunga. Fa me kulunga sa fa lalo. E alo sa vali. E ko sa e ko ngofo, e ko ai, e ko kulunga. E ko sa vali. E a tolo sei tu la e sa fa. E te fa longa tu. Wa ele fia wa iva. Ale mana ia. A fa pete alu ni ma I pokalame fo ie po se vala aulia, po la se vala aulia na te anga ie. E te fa ia o le awala e te tua I lunga sa vari sa fafo. Te lal meo te lau kala leu fai te au koe mo wanga en mako e kale si kemio e kale si alok pope. Aso ia ua e lai kiki, alo wika ia me lal kuso. Man kua fai mako e kale si le pope kulunga ngofo lalo, kulunga ngofo kuri, kulunga ngofo lalo. Ale wolo inga ngir, ka ua mo mol kulunga ngofo lalo. Taua. Ka ua ngofo lalo. Wale si kemia la kaka loku ala lau ngar fefea wala omboe. Ala ba ia ba kele le foi. Ke I vole la cowboy. A kulunga. Wa ele se o nga la ko mo lok. Ya so ya. Na lok fa ko I Samoa.
E se o kama loku ke bia loku kai. Ba kula ngo fo ga piko ku o ngale. Al ko inga fe fe au ya mako. Ole ko inga mako. So inga ngo ala vai. A kula le loku. Ole ka kalu mo mua ala vai ku sal kalonga ke mo elonga. Nga fa me ya ala vai ta to kalu. Ia fa o lo mali lunga ngale me ngale ai mo. E ke ia le la ko inga le tu ilo ko o le ka ngulu ko farsa. Fonga le fa ko le manga ia le pe yo ka o le le pope fai. Nga. Ko lunga ngo foi la lo ko lunga e uma loko. Ko la vala exercise. Pete alu le lotu, alu le lotu, alu le i se vala aulia, au te no fo umi. Au te no fo umi. Ke ngo foi lunga e ku lunga e pa ua. Fai mai tu la. E se la vai foi le pe ua. Fai mai tu lunga sa vali ia la e te loa fai le la ngai se kimi ke ku lunga pe sorry. Ka le fi au ia ai ta ualo e o lo te me fai la tama tanga pe ari mo vala aulia. Olo sa fa inga ku ngala nga ba ku kan ba si yo. Ale fa pe ku kan ka po e ola. Boy, lo pon mega ku pois fala la via. Le lenga collapse le ska ka me fa pe. Ole e bokala me a wari pai. O ka ngole fa ku runga tangata. Pa ku runga. Iyo. Ngala tala fa ilele ina ia mafai ona batu sesi sosani fo ilia nga ite mi tati fia safai mo lo kan fo o ka kurunga a ta tiro la to tiro tanga tali to no le fale na ta fa pele la sa fa ye si ko inga la sa fa ye si lo matua fa singa exercise fa kurunga ya ka singa pesi fa ngwe sa pesi va ngo fo la ngo fo mai ala o mo singa fa yo tino sa fa si lunga urima si la kulalo o lo la ke me fa kama fkanga ia nga fu nga vai role o le sila kai mi ka ki kanga fu ila lea o umalonga ai o pa makan si ho apea o ke mila le ko ka fa ke ia ka singa pesi ia fa we lu ngai mi ai pela fa ponga le ngai en po o nai a wala fu ile ai tati loe ia so swani mo nei tatu tangata langa o ka ko e umalonga ai ka ngulu pulo ia fa mal povi pulo ia fa mal povi ia ai fa te tele mo tatu wa te lita yao o le to tele la tolo mai mo mai ma fa ta o tatu fa martino tamam tina ia o le tau ngolonga al pokalame ai mo lau tele mo tatou fo ia ma futa mo tono tabale ia nga ke lo me ka mo fai ia em fai nga fai sa fai lau sumpai ko lau ka vale ke alo luasi si ilunga va ka makau lo ku va nga vale ia so swang ia ku va pingsing ia mi ngoi medisi vai si ilunga si o lima fa nga yo lo tino e o awala me fai tatu fai ai ala na le me fai o tatou la vai pero sa no sunga fa fenga inga o lo ma fo fa ta pena le o tatou ma fo sumpa fo tatou le fefena nei pasta yo nga ngai ile tulai ono ai umalfiku mala solulu ya las dona ya el boxing ka las konga sole te ve tu le alo el boxing al fefe aulo wika so al fit ke do nga wa o nga tala fo ile nga wa fit kula wika ya maya o ile ai la mama wa maya va marka manga maya va ere o maya el fefe aulo ta fa ton flower ya fa aku foi le ku me ka boxing ko ari loa ere lo kula fongo pe ava pe nga wa su ku sunga fa feng lo no winga le singa lo nga tele na le sunga fa feng nga ya wa talo la le ta mo fa nei ya ya ole kon fenga le langa fa lenga ya ai me se fo ila ole fo como fenga la le o lima wala winga fa se fa fenga ya tia lo fatu si au tua finele fa long mai Australia ya mai se si wa inga la fa long mai oi Hawaii ya la fa tai le lo fa malanga le tua wa fa malang mai le fine salwa tu ya se ya auto ya nga le tua o tato valvalai ile au esera inai la ie ya lo fa tele tu mo auto e me so inai ai nga lo fa long mai Samoa mo le to lo fa nga mo se tu fine Australia la fa fo nga mai male kalesia medicina Sydney ya lo fatu tia anga lele tu nei so fu fa nga renga e me so ye fa unga le tu ai to nga po kalame anga lele tu te tu lo so fu ma so ma to wola ile as fa ile ta to pelo ile ile lo fa male anga lele tu pat to puleola wai pulele tu lo ta to so fu ya ka ko felo ile nei le fa ile te tia ya sta la fu pa o papa malu a fa le to fingalo ia anga lele tu fu fanga o mone ba sa fa su Radio Samoa
Tasilima ibatolu Amo Radio Samoa. Tasilima ibatolu Amo.
tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Ta lia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Tanoa, tanoa, tanoa! Mawa el fapito al fale ofo le tanoa. La el fanau. It's a los furutala. Of tino ali imatama. It's a los furutala. Limas ful poseneto ese bensaola e tinama tamai tai. Air. Susu mai loa ile tasi lima iva one hanga mol one hanga. Pe fa so tai mai ile lua tasi fitu tol fafa ono. Tanoa, tanoa, tanoa. Ua taunu umaila o reta ili fali, ile te au le tasi ile vaveau. No leka, o fiasa e ai. O le wakare kasi le vaveau fa kwa e kaungu umaile fali. Yenga e fai mengi kaungu umaile ongo, o fiasa e ai. Sa uia le fali mai malo uso, e ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo i. Ngau vili fa koru waku, mai sanga le kani ai lau kelifongi. Si e kilo nge fo i mi skol nga e vili mai lea. Ia ola o momoe moli mangava si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, ole kasi le lua le kolu lau pepelo.
Wa koe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangano mai au, wa o mga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta se fsosoani i le mapu mai e services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whawhetai mo le fsasoani mai e mapu mai a, ma le alofa o le atua, wa o maua le fsasoani e whafoa i lo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Vele le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua, o walu salau lua tase lua lua. I love you, husband. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Ama. Come straight from the basic of the rhythm of the sing for the lyrics and the sun goes down. So my body
Eva mai pea I the radio kasi lima I vakolu amo. Au ngate le sunga mo
eu la vea fiki ai pe ai o fia mo se se fa ka dia pe la no vea se fa mai a fa le e fa le vale se ku ai pe ala fiki ela asme se fa ka dia pe la no vea se fa mai a fa le e fa le vale se ku ai pe ala fiki ela asme hai ala kala le se fa ku pe ku le fa sia vai ku po ai le vale se fa ka dia pe la no vea se fa mai a fa le e fa le vale se ku ai pe ala fiki ela asme fiki mai pe se fa mai a fa le e se fa pe ala fiki ela asme Hai, aula o kala leke leilo asa mea le ua kafea fiki mai pea. Fiki mai pea sei aula pea sei fai mai a fale lea ile ela ele sei fai pea sei au fa maru si mea. Fiki mai pea sei aula pea sei fai. E ui ina whaatimu le aso. Sa le tawhia ai le pepe se malo si ale whanau ale bilingual unit o le taiala ale Finlayson Primary School i Manrewa. Na mua lava ona whaafeiloa i malo whaalolungia i lunga ona malai i le vesenga Maori na whaatino ai se pōwhiri matango fie. Na awa iai le afionga le konsula o Samoa i New Zealand a fe mata palu salue whaapole lua sa kai o le malu. Ma le susunga ia pasta poni fonoti, whaapea le mamalu o nisi o malo ale a onga. Na amatalia le susunga ia pasta poni fonoti il wha moe moe, i se lotu ma se wha malo si au il whanau, a inga wha ia onga, whaapea mātua. Tātu poto mai mo mawina le lei ma wha maoni o le tua. A le mea uma o e whaia mo tātou. A le nei au nanga o le taiala. Wa tuan sputu sanga. Whaasalonga al Pol Kalame, na whaatino il whanau le awa whaafeiloa ai, oka se matango fia o tapenanga. Sau noa al pulea onga o Finlayson, le susunga ia Sumi Naidu, I le mitamitanga mas fiafianga, ona ua ausia e le bilingual unit nei tausanga I tele. Chia ole te ala students, you are the reason we celebrate. You are the living legacy of those who came before you. Cherish your language, honor your culture, and be proud of who you are. O le sunga I le pule I tausanga ua mawai, Shirley Maihi. Na maua le avanoe whaamatalatala mai ai le amatanga o le nei bilingual unit. Whaapea foi le whaatiteleina o le whainu mera al whanawa onga. Talu o na whaavai le bilingual unit o le taiala. We opened this unit in 1996. And Mrs. Iwaso, Nora, and I stood here with a building here that's not here now, it's gone. One classroom. Sau noa le afionga I le konsula Samoa New Zealand, I le au ngā o le angangana Samoa, I whanau o lo o au mauwhafo. Le tāua o le tamaitisi e loa tautala I le ngangana. Whaonga aina le afionga le konsula, le manulau ti o le nei tausanga o le vai aso o le ngangana Samoa. E a fua mai maunga I tele, manuia o le nuu, mo se whaastaita inga. O le ai a tau o susu Samoa. Lana manuku marana wha Samoa ma le manfa. A voi se a. Le o teki te nunga susu Samoa. O le ngana Samoa o tātou tofi mai le kua. O le mea lofa le kua. O tātou. Na sau noa le fionga ia au tanga vaia, e whai masui o mātua. E whai uina ai le sau ni ngāloa ia. O le mi inga I le kua, e o uma o kasi kia sunga I whapengaina, e mangatu. O lau whakuni mai ngasi, o lau whakami ua I le kua. Nia o kawai mo muu le whamu moe. O le taiala, ai mesi o le lau mwagei. Momoli le whaftai e se tasi o tai o le aonga, le susunga I le whai aonga ia lola whono ti, I mātua ma whanau.
Ona o le whaatauaina o le auauina o le ngangana, ai mai se tū maa ngā Samoa. I le tolu sifulu tausanga, talu ona a mata le nei bilingual. O lo matou nau ta inga fo i o mātua, ina ia whaatu mau wina le tatou ngangana, ai le ngata i leo leanga nuu Samoa le whanau. E to o tele alo ma whanau o whiola e te tono o le nei atu nuu, ia au te whawhetai i mātua i whanau fo ina na whiola e te tono o le nei atu nuu, o whiola e la tau whanau, o mana na o ia o ina le Samoa, i le ngata i le ngangana, ia ai whaapea fo i le leanga nuu. Ia pe ona ia le au tuo le tatou vai aso ngana Samoa nei tau sanga. E a fua mai maunga te tele. Ia le manuia le nu. Ia a fua mai a tatou mātua le manuia ona ia tatou whanau. Whai ul por kalame al whanau. I ai te mai ese. Whaapea le tau mawhatanga matua ma mawhalawa. E mamoli whaamalo i le aunga a Fiafia Primary School. Mo le tapina ngā matanga o fie. A wale whaamanatuina o le tolu sifulu tausanga. Talu ona whaavai. Le ole ta iala unit. Whapea foi le whamanatuina o le vai aso o le ngangana Samoa. E a fua mai maunga te tele, manuia o le nungu. Dai bala wate lo tas for 5 minutos talo le chula suma lua lunga tau tua bala dangal sufong le Samoa tas 5 vitolo amo. Ai po kala membo tanto le nei foi tai au mai se nei fa Fiafia musika su filoi. O yaso ngana Samoa pe ona ia de lava yaso ma tongo file telo a onga mai se foi nga luenga. Pa ta waina le yaso ngana tanto e se le au de lei. O di ma ngai ka nganga. O ka se au de lei ngana Samoa. Ia se singa nganga I kusama le tātou ngangana. E whai mai e ke ngofo I Amerika pe ke ngofo I Fia Lava a e tau sisi a tau ave le tātou ngangana. I le ia sisi me sido le tāua. Ia lawa e whafonga foi. Ia I sunga I whai onga I o le sao le whanau a maise o nisi o mamalu le tātou watunu. Ia ko whawhia ngainga e maise o konsula. Le sa fai se la tu sao. Ia so ngana Samoa. Pa malo o faftai fo I nei fai a onga e mai so I la tu o lo fa fo foina. Ma tau la mo ni po kalame. Fa tau o tatu ngana. A fe amata mai tono lo ainga. To tono alu ainga e te tiro I ai. Amata mai nale fausi e ino tatu ngana. Tau ona e tala no I lau whanau ngana Samoa. Tala no I lau whanau ngana te tau on tatu ye. Mai tango tau tala I ma wha matala I ai me yaso la. Yang or keimingi, wa kako kilo wa kele me wo I tatu whanau lunga o penga ta whailangi. Antono le tau o fo I lea ma whai ona ave ise mai I lau whanau mai lunga o telefoni I laptop, I langa laptop le whaonga I lea onga. Mo le kelo isi mea ai oi lunga. Ai ka mai me lau whangau lea fiafi. A mo I lau whangau. Pia I ngingo fofo I ka whamakala I si au kama amu ia oi ia o laso. Lala ngo foka mai ki fa fa makala ki ai. Ia o laso o ka ele fa ngo fi ia ma u maluka ma ia o le ai ngo fu luka ma o lo ai nga. Kala ngo ia le o langa sa e o la mai ai. Ka u ia nga yo ma kua ma tua o ma tua. Ia po fiere pai ma fer ko kulanga fale. O a me sa ku kupun nga vai kai. Pai di au di lei. I ka ngala fa makala I ala I lor ka magi o ia fa do le si au kama ia me fu ile ka ke nga wa ia ia le fa ila wa o ia le ia awang e o so mai le merengo o so mai ai mo le fiu su e a we I da vai kai ia ale mau ale mau we e o maku ia nga vai kai mi nga ku ri nga ma me fai ia o si kai mi ka ke le po ka ke saua bakal kali aku lo makua yo iki ka fa makala I o ila vai kai mi kai le siau kam ia ke di manga o ke so mai ngi au wala ngoka so mai la lo fa I mala lo ka amu ya ai vai kai ya vai
ngā vai kai ia. Ki manga i whai le sau ngā ruenga. Whai a le lau a onga, ia whau le lau a onga, mau sau ngā ruenga. Mau lau ngā ruenga le ia la akele, fo isi whamangi anga mo tātou. Wai mo omi whapenga ki kalakalangu si au kam. Ai do fisi si ro telefongi e alunga e fa ari il kedo mele o mai lunga social media. Ia e sa oi dola io le ake pepo, male kat ya ho ika ia male kat. Ai mari o oinga ki kanga fa makala si au kama. Vai fa ia ia. Na vai kai mi kanga ari fa makala ia do langa. Male ka mafinga mai ngole a inga. Ola ua o nga sa iai, pisa e siri, pisa e ku fia. Ia, pisa halau ki ngā pasi, wau ki rua fui ngā ki pasi. Ia pisa e au ngā ia pia, pisa o ngā isa vai. Vai ni o langa. Pisa e whakau whapapa, pisa e whakau ropa, pisa e whakau kipi. O ngā mea uma o ori le lei ngā ki kanga whamakala si au kama. Ia e ngofo fisi lau kirifongi e laku runga e whaari. Fisi mai ihe lele fu iwa kau. Ia lolo mai ihe lele fu iwa loke mai ia. Wai mai ihe me leke kalango. Ai re mangu ye siau whaanga. Ale alua mai ihe lalo whaipo fu ira lalo. Ea, ola lau me mau whaipo. E tau i whawhinga, kau kurmea ngala i whalalata. I whalalata i o kākou. E kupule i whalalata, langa se sere me ki aru ieringi. Ai asa, o ale me ki mingo iai. Ai, se me ki pole ai fua. 2 minuta talo le tula se futbol le lua, se balpo kalabe le moe. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le leimo oe, talo whalau. E to o tauta lau le pasese o le Air Jaina na matu tu o Brisbane. I le aso luas fumale fitu Januari, lua o lua tolu. I le tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani. I le fitu I le Fiafi. Uma le lua i tūla. O le mātou whainga malanga i lunga le vaini mini mo. Wa mātou ona tūtu I lalo I ala vaa. Wa la talasa I au kilani. Wa mātou vai atu. E pei halu solo muli le malele. Na umi lava ona whaata milo I ala valele lunga o le ea. Wa te ama mau le taimi sa tau ona tau nuua I au kilani. Ai walau mai loa le kapteni. Ua le mawhai o na matutu lau le. Ona ua lolo vaia atoa ia au kilani. Ona le tonu o le tau, o le anga le tau. Le matau te taa milo. O whata le tale pe mawhai, ona tu lau ele le ba. Pele ai. Ia le taimi lea. Ia o sui ai le ngona. Wa ai atu. O iai le popo lenga le totele o tangata. Ia ua a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma whai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Lau whapea. Lea tuai. Wai ea. Wana o se au ona ea. Talo whai. Si o tō luama si ap whanau. Ai o whalongo atu whapea le. Whamatalanga. Ale to ina palangi sa manu nufu fatasi I lungo le mato whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa ua o pese loa I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo I lua whaipo I lua suma le toru. Whai mai na whaatua tua Abrahamo I le tua. Ona ta ua I lo o ia. O le woa le tua. Ia o inga o le tali na o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese. I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga I Christ tete. Na mato tula o ele manuia. O le lava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa. O oio le woa le tua, a mani tua, ele lei mo oe.
Ole ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa. Ole tali foilea o taimi whengata ona ole malanga al maliu maleoti. E mawhaifoi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele. Mai so se atu nuo lalolangi. Mala auno ole ese tatupu funeral directors ile lua ono lua tolu fitu o. Lua ono lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive, Manukau City. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima lima tasi. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se pa pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fa psota i mai i le living space. Fai a 4 quotes, maula so soani le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu selau, lima faono, fa valu fa. O valu selau, lima faono, fa valu fa. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. Lato te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me fai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono onu fa. Lua fitu ono onu fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pitoa. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Atumulia ile anga sala le lalo langi uma o tangata sei te paia ile ngata aga e o mai le fa asalanga ia ila to elo toma uso e tu fiu e sora e o atulava le fa afanonga sola ese vabe sola ya queriso na te la veai o ya le ala et sao ai mai fa asalanga le ai ni me atele te faya na ole talio I elo olanga ona ilo aile wa ema pusanga na emana tua aso onoa na lolo ai fa solo atoa na ufitia aile lalo langi ile fa asalanga ona ole anga sala na fiusitoa ina e alaga o mai ile va ole fa ola tanga le ai se fa atua itangata na ole iuga na feoti umalava sola ese vabe sola ya queriso na te la vea o ya le ala ete sao ai mai le fa asalanga le ai ni me atele te faya na ole talio I elo olanga ona ilo ailea wa ema pusanga Sulu fa ile tafu ole sata
fiafia ia so unga le ai se popole na ole fiafia ia so unga Eo e le lei jatu sola ia Yesu au ke sola sisi mea sola i le li e mawari mapusanga sola i le li e mawari fiafia sola i le li e mawari tali o whaafitau Mai atual pakala me le mo ole nei foi vai ngal tai au no se mal tai me le wanti lo to e todos fu se konen talo tu la suma lua mane le famos amo tanto ia ba tanto ngolo maru le malu tato wa tu tu foi mangalu e ngale nei vai aso a matele songa fua malo fa malo si malo final malo le on sai ia au ti fa vai vai au ti le la vai au ti fa pa la pa Pak malo si amo lau fana. Ina utaliba tebele wati lo tato le tula suma loa. Mai tatu tala i mai Samoa nto fasala wina le yauli. Se at fole se fatalo famas fato e fa felo yatu ya ina tatu ainga mai se tatu pa anga mai lato umalava lo mafutu wa ilunga tatu tatu ilunga upenga ta failangi yo. Mai fa fonga to fasala wina tatu tala mai Samoa. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo no tātu o tunu o le nei vai o sa fou a matanga fo i o whi au mga aruenga tala tau longo mai Samoa. O le mai o polkala mei sauninga ese sa tapena ele malo. E whaamana tuai le tuto o tasi o le nei tausanga. O le aso tōna ina te enei na sami ai le ātoanga o le ono tausanga. Talu o na whaavae ma whaatū le vanga whaupu whai. O le whaatua i le atua Samoa ua tasi. O se aso whanau sa whaamanatu ma ta tala ai ma le no fuanga tūtu tonu o le pāti whaupu whai o malo. O whaonga ai le maonta sa avea. Ma ofisio le whaamasinonga o whanua masua whai mulinu i le tele o tausanga utonai. Ai pei foi ona sila fia. O se mauta na mua avea mano fuanga, sa te pena ai le tuto tasi o Samoa, e pei ona luma fale le mauta i le maa wha manatu. E tasi le miliona 5 se la wafe ta la, le tau na toi fausi ai le mauta ma ua avea ai mano fuanga tuto tonu, o le wha tua i le atua Samoa ua tasi. Whalia le te tai o le vanga wha upu whai, le fionga i le pāle mia, sunga la aulia le malia toa le ua tea polata i wafosi, e whaafao na tālo sanga le mtanga aluenga o puna oa whaale nā tura ma si o manga. Mo le fia whao ngā ino le maota le pāti wha upu whai. Ai sa te ena. O le amatanga o le tausanga nei, na whato ātali ai e le minstao le mtanga aluenga le tālo sanga. Ma amata i loa na fua le ngā aluenga ua maea. O se tasi le nei e vaenga ele na saili ai malo mo le tuto tasi o le tunu. O ngā ele nei, ma le fale la valea. Fale nei sa fai mo ofisa tuto tonu le tapenanga. O le malo tuto tasi o Samoa. O inei sa fono mai o tato matua i tamainga. Ia mataafa tamasese marietoa. Ia tainane le paia o fono whaavai uma. Na tapena ai a tu lai le mota fono tuai le o ngātu tonu le malailea. Peitai ua alu tau lumano o whainga malo, ua tātou vai atu lava, ua mata na whangalo. Ma o ai na leto e lotea le whale nei, aua mata ana pala i whailalo. O le ana lea, na manatu ai i tātou ainga, e le te tau na tātou vale tu lima le maota lea. Whiri tā nganga e loa le amatanga o le tausanga nei ai anuali, se i toi avetasi al tusi ina wasui le tātou whainga malo. Talia alo ia e loa le fionga le li minista o whanua le tātou malo o le ama whai o na tātou whaunga ina le maota le nei e whai o pile whai mau. E toi whamana tuai le ngā luenga na whauā whaupo o tātou matua e mati ai tātou tūto tasi. O le maale ilo mai leo au tau sisira mai toi pau leo le whamana tunga le to toi le tūto tasi. Le maafa manatu lea. Na saini alo ia ai e maali toa matamasese le tato tuto tasi.
toe whaaleleia ma toe whātu mau. Mo le angai mai e tupulanga o le vao Samoa mai ia aua ne ngalo. O le maa wha manatu le nei. Na mata i le palepaloina o le tātou tūtua tasi. Le teitai o le whātua i le tua Samoa o tasi, le fionga i le pālemia, susunga la audi le mali e toa le ua tea polate vafosi, i se vaenga o lana saunoanga, e te tala i le no fuanga tūtu tonu o le vaenga wha upu whai, o le whātua i le tua Samoa o tasi i mori no. Stasi o vaenga o le umusanga, o le no fuanga tūtu tonu o le pāti wha upu whai, o sao whanga o tupe na saunia e matawhale luas furu limo o le pāti, matawhale i Amerika, Australia, New Zealand, o Hawaii ma Amerika Samoa, whapea i ma Samoa. O le tua o whaingo se leni na ma au i ei matawhale, e silia le lima se lau valus furu lima awhi tā la. Sa malanga ma mau mai sui o matawhale luas furu lima, e a wai le umusanga ma le aso whanau, o le pāti whau whai. A ulumana i eisia o onga i le whaingo le neivaya so le a whaire no fuanga o le Tiapa Pata Arts Center, mo le tala noa ina i o le tā ua o la au o ola i lau whanua o Samoa. E to lua ni tau la sea po ni fofo ma i Samoa. O le a wai lea o onga, ona o le tā ua o la si la fia i la au, e whai ei vai e tonga white ai ngase po ma i o le tino. O tina o Saumalu Teofilo, o Princesse Futi, oni tau la sea o mai Samoa, wa lewa tau sanga o la whaia lea ngā ruenga. O la wha o ngā o la au mo vai e tonga whitiei ngase, o le atu whātu i lea o onga, o le a wha tau tei e nisi o tangata i eito mai wha pitoa i la au. O le maua ia tau la sea e peo na wha ilo e se pepa o wha amtalanga, mai le Tiapa Pata Arts Center. O whainga tau na sa iri la au e whaiei vai e mafua, ona ua mamao lava i uta whanua o iai taloloa, whapea le vao matua i no fuanga e mawai la au whaivai. O mafua lea tūlanga ona ua tere ina tāla au, ma whaatoa, ai mai se ua no fui e tangata, ma ua leto e mawai no fuanga lanta i ai ia la au whaivai. O se isi leo vaenga le asila sila iai lea o onga, ma sa idi se awala e toto ma whaafai le ai la au, e whai ei vai a taula sea. O Saumalu ma Princesse o nisi o taula sea, o lo loto lo toi nei tāpenanga, mo le toi whaatuino le sosaiete a taula sea Samoa. O le astofi me le asfreile le vai aso nei, o le aasi ai i la ua manisi o le a awai le a o onga, le no fuanga whaasau i tongitonginga whaapea lima, i le fia mori mawina o la au ese o lo olai, ma o la tu ta ua mao ngā i le sau nia leo vai, e tonga fitia i mai o le tino. O les freile na te nei na whaatu langa e lau ai se whaasalanga, o mori anga e valu o wha mao ni o mase mahoni swalka, sa avea mawhaia o ngā uro le tātou manu Samoa. Pe tai ua tōro po i le songa fua a sau le so se furu limo iuni, se i tapena atu se tali alo ia mo le i tua leo leo. I tālo sanga e lua watu ina atu e le lo ia mase. O ia tālo sanga, e au fia i le tā ofi le lauina o se whaasalanga, ai se ilo mua le tālo sanga ua fina waile ua molia malana lo ia, ina ia to ilo pe apili, le wha ai unga ua wha mau ni ai morianga o le wha o lima mātanga, ma le whai ai nga whai wha malosi. Na lo te elo ia leo ia tālo sanga, ona o le fina unga e te tau ona lau mua le wha asalanga, o na avano ai leo na whaia se tālo sanga apili. Whalia lo ia leo, o whainga masani ia e tusa o le te iala wha le tū la whono, o lo lima te ina ai ngā luenga le wha masinonga, mai le i teu wina lava lea te iala tau tū la whono ngā luenga ale wha masinonga. I le amata ta pena ai o le whaia onga ma le pūlenga o le tātu au le kapi le manu Samoa, mo le ta amiru le ipo le lolangi le tau sanga fōu i Australia. Wa whailo le te imalanga le fionga i asua he se Jeremia. O le au whiwhiria mo le tasi o ta amiru sanga whaavao malo le masina fōu. E to ono tama o le teimi mua lea, wa ta alo ai le manu Samoa. Ai o le kapiteni ua le avanoa, ona ua suia nei le kalapula kapi tonu o Peletania ua ta alo ai. Ia mai o le sunga le kapiteni, le fionga ia tanga loa Theodore McFarlane. Ia len whailo i laso le whalau i loa ia amatustala le tātou pulenga ma le lakti Samoa.
Ele mfaiona wa no mel temine. Ia yulai ona o leole a suilan kalapu I te tono Peritania. O leole a si e mai sai sense peona iai I Engelani. Lela me ia tu ia malona ainga. E ka pena ia ti falani. O le langa le na ia ile samala matunu la vale ia yulai. O le mai na waile sunga ia il capitano lau ia tangalo se do McFarlane. Ele ngata la ia se do. Ai fa pena fo inicio walon fa nau wale mfaiona au mai fa malama le ia yulai. Ona o le tulanga o kalapu. Avela ma fa mo mo tanto pulenga. Ia va no fo o mau I kalapu ia ma o kalapu ia. O nga wenga ia o lo fa peona tasi ainga alon fa nau. Ia fa pe fo I pulenga. Ia mai le tu ava no lo ia. Ia ai ale ava no mai la mo fa tenta inga ia kapteni mautual tanto au ia seto. Ola va no na mo isi sui si ni o tanto au malisi foi fo. Fa ali mai ai. Ia le tulanga o lato fia wai ia tiri tanto au mori po la langin tausan fo. Ole fa tama ale sa ilinga o le avanoa tanto au I fai ua tau sangale te atia te sema. E qualify alo ia I lipo la langi tau sana fau. O na winga, ia il mai ai o qualification le sa fai tu pai, le ua sa whanga ele man Samoa. Ia le la ua wha wauta penanga ia tau sanga atore nei. Ia o le trial and error mo le filinga o alon whanau. I so se tuli mano le langi. Le ala e oi fo I le tatu tamu sanga lo whanga solo I Samoa NPC lo olo ono. Ia leo file toia tamai totolu. Ia mai Samoa nei. Ia I le awa whale alili o ana. Ia mfasali anga. Ia mai ia wano tutusa uma alon whanau o la tanu e po whela langi o lo whapeonta aloi. Ia mau rungan whatinoga o le talonga. Ia mai ei fo il tato High Performance Committee. Ia la to te iloloina vaenga umaia. Ia lautasia. Ia mawawa no mo alon whanau uma e tausinio I au la tanu. Se whaatalutala noanga ma le teitai malanga o le tātou manu Samoa, le fionga I a sua, he se Jeremia. O whai pelenga whawao malo le ana whai e le pōle asa Freud na tenei, I le whale taalo le University o Samoa. O se tasi leo tau sini o ngatau taalonga o le whailonga ino le ona se furu whātau sanga o le tuto tasi. Ma ua manu malo umai ali I fuso o Samoa I a te Orlando taala, ma sali wafi tua utu, Ia la fusu anga mali I fiti. Ua wha mawina I o la fusu anga mua ia wha profesa. Ua mawhai ea ni alo lea tenu I lea tālonga. Ona wha ato I lalo ni ali fusu o tele tau sanga o tau sini o le tālonga whaipele I le vaenga o fusu anga wha profesa I le Pasifika I taute. O wha iloi se pepa o wha amtalanga mai le Independent Boxing Samoa. Sa mata ina fo I lea po. Le manu malo nisi o alo le tātu usinu I panga o fusu anga wha amateur. Le ana tausini o ai fo I alima ta mātai. Ma o ia fusu anga, sa ta pena I se whainga wha paanga ma le alo lau I loa Samoa le tālonga whaipele. Le fionga whaumu I nāto a le tai David Tua. O ia fo I o se tasi o whaia onga na tū malosi. I le ta pena ina o le au fusu o le atinu na tausini o. Mali I fusu mai fiti. I le panga o le cruiserweight ma le light heavyweight. O le tausanga fau le whailunga ino le ono tulima tausanga o le tātou tuto tasi, o le ato e ta pena I fo I se isi fusu anga whaavao malo, ele Independent Boxing Samoa. O tala amatai o le nei vai o sa fau, soifu. Pui pui lau ainga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono lima o tausanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E mawhai o na whai a fualo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
tolu fa sau le tali so mai se la pepe se mai suna e asa se e va ama ai toko so mau fia fia ai vai mani e awale so na vai so mai se la pepe se mai suna e asa se e va ama ai toko so mau fia fia ai vai mani e awale so na vai Namasiki tonga wei mai Whakatau pasi pea ke vilo takai Lue lue ki loto te ki whai pahosino Whakatonu ki o whasi manako Ta ahine tonga tau o lunga mai Whakateki peke hao tai Ola haka peke mali mali mai Wasi fu wasi ki ho whasi manako so mai se la pepe se mai suna e asa se e va ama ai toko so mau fia fia ai vai mani e awale so na vai so mai se la pepe se mai suna e asa se e va ama ai toko so mau fia fia ai vai mani e awale so na vai So mai se like pepe se mai Sunga e asa se e va ava ai Koko uso mau fia fia ai Vai mali e awale so ona vai so mai se la pepe se mai suna e asa se e va ama ai toko so mau fia fia ai vai mani e awale so na vai Va Fiafia mo tātou le nei a holi na ua tūlai ma te pale wati lea ua se futbole paru minute ua te nei le tūlai se futbole rua ina tau tūpala ranga si whakala pere Samoa tāsi lima pistolo a mua tātou po klabe le nei fuk taima lea so e le tātou tolonga lo solonga le lei mamanuia i au tiu te mau whaiva Lei ona e whianga i ai le nei a ulu le asanga fua o le aso walu nei o nei masina o iuni le utatu i ai wa o ngā te tolo le tausanga wa kere wa we foi tatu po kalame mo nei tausanga lua olu ono wa ke ia kako ho o le afarkausanga pakol kere vavi e fui le manga i mo mo le mingoi a mingoi ya ile ia se bela e kau ma fau fau po ai le masinga le po ai le aso po ai le masinga au le al me wo ia longa winga tau lo mingoi e ki o foi fai mai ina e alu ia e mata mata i loi mingoi o mingoi yang mingoi yaku mingoi mai vai fai ngale loi e se le ma vai ka ko vai me fa tu sa tanga te pai e le pai e inga e sawia ma e kilo yang ngale loi aka ko ola ka vakunga ele ai ma se loi a me ke va ko kau ma lua mai o kan ka mai loi a ali ola ningo yo le loi ai fai mai le pai e kam sau se e maka ya loi le ala muak ala mu mai e usu de kaya manga va mai sau e le moi ko alwa ile kai fa vai loi ai aka ko ora mo ko ka ko mai fa mi ka ko i fa fo si ka ko sa i manguia ya le wo mai ka ko puru le maru du ora ko ngu ya ka ko le va ngi do ya e se aso ka va se do ngi si e ai min ka ba i do ngi si da ka o loi ka maru lo nga olo i kau malu olo i Hai, a ona ukala leke leilo se mea le ua kafea piki mai. I le ola nga mali sei fuanga mo kaku wolo aingi. Mai i le pai e nga sa bie ke maka i le loi. Ka ko aku lola le ka ko va vai winga le loi. Nga wa isi le foi ia winga le loi la ko.
ia e ke le vave na ngaru e masau e le malolo ai mas e le kai ku se fa kalpasi e le ngofo hote e le ngofo aya e mingo i fa solo a kole loi i le fa tu saina ele atua o mea o le foafoanga e fa tu sa ilisi mea tatu tilo tangata o pale ali o ngaruenga i loa le atua i ei kai me kele la vai vai mai la i nga sawia ke makamaka uinga le loi ia o kele i loa la pole halanga nganga loi le fai pe anga fe kaubi ia o le si loi ka pe paku ma le paku o lo winga ia se makua nga fa mangu nga la ya le ku la ko fali ia Afrika mandupi o si kai ke va ka pere ringa le fe ko ai au du foi ngale pi pe ko ai va pe au ia mingoi le loi aru si loi lo fa mai lo winga Afrika wi le loi le sa mare ia ma langa fa foi le lo pa ku Afrika man se mai kopi o la le e ku fa ia mo me ai o le kimpusa me ai o le ia nga haru le ko le lo mai o ia kai fa fe kai ia mai le fa ke le ku ko sa la ia le ko va ke no makke mai malu ko no malu fa pa pele loi ka malo mai ia moi so la ki ole e fa kula fa le o tau le ma ola ko fa ko no malu fa nga le ke le mangu ia ole ke le ngai me ku fa ia e pa ye nga sa ia le loi ia foi le tau le fa ia le fa malastino woni tatu fefete tatu la po tatu paie ai tatu wo loi ia fa malo atu el pokala me mo to le la tu ia o fe ngai manga ruenga ele fa pio o nai tamai mala tina matu la tu sefu o la tu le nga ruenga o le tap ia tiu te mafaiva o la tu le tiu te ai mo tatu ia tala vo le fa ko aka idima se furu ka yongo se furu fa me ka ko mako kua wa ka ko woi kama fangale wa ka ko inga oide ai ele kai yang ka ko me ko le val se fulu e longo winga o le ke ilalo ale levo le loi e si me la e o ai fu ai piko i dunga anga i mai eloi mo fa ba balo atu di so la tu le mo ni balo longa ono le pisi fo la tu nga luenga ma to le va yaso ia ma fa malo atu to telo la to o le o lo mafuta mai tono tatu atu no Samoa e ni so la to le mafuta mai fa me le o to ta pena to te mai sanga ia tu e mo le mawina fo tatu po kalama tatu singa fu ai mai se fu fuanga fa ai nga sanga ia tu le lai fa tasi mai Samoa pa malo atu tatu po kalama ia te to mafuta mai tatu tasi ono tasi mal tasi fa mo e fo il tatu wa tu no le o to le nala tu fo mai matu ke sainga mo ko Samoa ia ma Tele foi o meu lento mo ma wina tolo tatu atu era tatu si Singapura ia bo tatu ia le ana fa inga luenga fa malo atu programe lunga tatu Facebook mo lunga tatu YouTube le vai ngale oli fa talo fatu fa malo atu ante o to e mo molia to lo fa fa murianga i le ainga fou le lunga di fou le sunga ia Philip ma Casalina o le fa naule sa tu fa tasia i le asonafi e ale le sauninga o le whaiponga. Ia le li, whapte le atua, ia ua osi le ainga fōu le whanau. O le sunga ia Filipe Samuel Fianga o Salsa Tele, o Whangaloa, ia maoi whea, sa taua. Ia a o le tamaitai whaipaipo ia Casalina, e Samuel Fianga o Tuana'i, o le au waa, o Sapapahali'i, ia ma... Fasto outa. Ai le aso le fana ur pona po, vi ia le lifa te foi ainga na lua, ta penanga o le metau o le fiafia. Mai se foi sunga fa fenga inga mo to tere la to. Ia o fa morianga mo atu mo le ainga fo le sunga ia Philip Makasalina, fa vai me mo le li to anga talo. To anga talo le fa to ata wa manta le ainga. Ai me se tato uma. Tato uma ia fa to amanta ia le ainga. Ia fatu o le tatou le olanga le polisi stepu le faiainga le ia sisi mesido na tau o le faavai o le ainga i le li to anga le tatalo a ie fui se me mana mir fusuani le amanta o le faufau o le ainga fau tapa i matua fusuani mai ia te ulua vabalo te fo ile le tamai amuri ang tele ia male tua ia tlainga alo o tu ai o te mai tai fai poipo
Ya, ma se foi le tina ya sabea si uleo. Si uleo ya o tu afo ile le li fai poi. Ya ma to tiro le atu na moli ma wina. Ma ria la inga fo. Ban wi la inga fo. Luas fulu lima menito chene le chula si balua nunga tau tula vede Samoa tasi lima vitolo amo fa fianga se mai tato le oli. Wa ya tu amata na to mai na timu ngai le la po ai la haiti. Tau tona ma o ya awana e fa tamalai ne imawa o fulu. Nei o whaata want to top up ale Digicel I lunga o le upenga tafa ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i ona lafo eise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i ona e le stalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Sunga, o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe fōi mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā mag ma pa uka awari. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta awale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Ta alofa lava Aotearoa.
O le tala fiafia, ua whaiti nei tausanga mai leono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua, ua whaatino nai po le kalame o siaki ma whaata o le kanesa o taufale. E le esenga le winga tele te whaia, e au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o le soifua, o le alafo fua atu I lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma whaata o taufale, ma whaamanu I atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai, o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga, o le whaatino ina o ia whaata ma suenga e tai lua tausanga ma lafu atu, se ia o lava ina I e au lia le fitas fulu 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua unga o le kanesa I le amatanga, I suenga ma whaata o taufale, e ma whai o na tonga fitia ma le manuia, e le aise te toni, e vave ma whaingofia, o suenga ma whaata o taufale, e mawhai o na whaasao I nai ola. A maua lola pusa, pai o. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pēr I le Radio Samoa. Yeehaw! Amola e keika, ai sauka sisiva. Sama hui pa kilo wala con eso. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby doo pa pa, y el boom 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 boom, y el boom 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 boom. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby doo pa pa, y el boom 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 boom, y el boom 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 boom, y el boom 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 boom, boom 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 boom. Y la cosa suena ra, ra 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 ra. Scooby doo pa pa, y el boom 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 boom.
Doi luas 15 minute talo le Julai tasi. E siawing ole tau ole tatu te vava iai. Tatu vava i fuini buat amanten tau tu rumai nei timu ngala i tu kau sau e manu. E foi kai mi ko fa ia ku sau de la. Ai ole ki o nei mea uma. Awa te popole fai le eu la e fa ma fana le. Ole susu e ngol tau ole ata tu tiro ia ia kai mi ka fa longo ia vai le wo yu ia ngia i donga maru. Ole ngia ma fanga. Ai tau tua na ma tatou ai pe fai me wa liba se furu kausanga ongo se furu kausanga talu na nei New Zealand fai le eu la e. Yo fai le eu la e. Ka ke le loa me tupu. Au foi mai o au ke le kai la ngai lista ngata. E lista ngata foi le a o tau maruru pe e a foi. Pe la sama. E le fifia e fai of ma fanga. Ai lista ngata e o sama pe ma lili. E se a. Ai o tu alalo ai al tatu pokrami. Fai le eu la e. Pe ke alu o e ke fa kau au e kau fiofia fa ari o kako kau ai al te fa tau fai le ula e ma fanfana la e ke fa ai alu fia lave te fer wa iai fai le ula e fa pena fo isi to ina masi o matua i tono le fali fai le la e fa ma fanfana le la potu mala moenga ia ma fa ma fanfanga ele ai se ai ngai le ko fu mar kama fa ma fanfanga fo le hita fo le ko ngol fali ko fu makako makamanga leila se mela ki fa solo ako se ka ko ke luar me kon fa ki fa ma fanfanga ko ka pede se fe de power ia alu ma fanfanga au fo ngi se ki ka ko mor kulanga le lolea o le vai akulo wa le mar ka fa mai ia ele ai o ia ha kau fai keke o le walu mia le tisu i fare o loa ia makau fai keke aka kor kamale o fulu kangor kamale o fongi e se selo nga fai fongi tu load fa fonga le tunu makalola ia le falong ko ise me falong inga de kinga luking ai fa mai ia le wori mongi ora ala me bo ia vai ngai ka o mo wori mongi ai va so ongo spesidi la se kalma ale kau ia IV ai se ha le dio polar ko ngai le fakar kalwi salter form ya ngol ifalalata ia ai al tatu fa vivia ngale o le tani mai le vatu po kala me tau mo tatou mau fo ile le tatu so tainga male au na to tu di dizel ia vai a tua wa sau wa le banga e alu le anga e alu sisi ngafu ala ngi la pa ke le o mai oi fo ile nga dua fa be ke fa ngalu nga dia lo nia ya ke ko vi mai a o le anga lo fi va ai le anga fa me ke e ke mo mo au skadi va ai po le ase mangwia arngi fo ke ko vi mai ba ko dua fa ya ga fa ko uma ia va ai atu e wa sau fa asese mai pe au o te fa atali atu o te fa atali se i sau ia va ai atu e wa sau fa asese mai pe au o te fa atali atu o te fa atali se i sau talo fai a te oe malo fa moe moe ua ta fiu tau fa atonu oe fa apea ai ole sa olea tau lele a tau tino atu pea o ti figa mea na ele ai se au gana o lo uma Mamauro unu malo waiga la upele awa nei whagaloina o te moe i le po o te moe ngiti o foliga e mamauro unu malo waiga la upele awa nei whagaloina o te moe i le po o te moe ngiti o foliga talo fai a te oe malo fa moe moe ua ta fiu tau fa atonu oe
Whaapea ai ole sa olea Taolele ata utino atupea O ti figa mea na ele ai se au gana o lo uma se pa usisi o whaapuna i le soga i miti o moe i le umu pe aluga i se pula o e tamosu o whea o ia se pa usisi o whaapuna i le soga i miti o moe i le umu pe aluga i se pula o e tamosu Talo whaia te oe malo wha moe moe Wata whiu tau wha atonu oe Wha apea ai ole sa ole Tau lele ata utino atu pea O ti figa mea na ele ai se au gana o lo uma O ti figa mea na ele ai se au gana o lo uma Tau mō le aso. O lo tātou wola, o loo I a ao, o le atua. Our lives are in God's hands. Ia kopo mata upu e whā, a olona foi upu e se fulu ma le whā. Ae lei loa e outou, se mea e tupu a tae au. A wape se a lo outou wola. O le puao lava lea. Uali ali mai I se itu waso I titi. O na mou wai lea. O lo tātou wola, o loo I a ao o le atua. Our lives are in God's hands. O se tasi le nei o tusi. Na vave o na tūsia I le whiangainga fou. Pea I le fast fulu ma le valu tausanga. Talu o na mavae le maliu ma le toe tū o Yesu mai le oti ma le tuunga mau. O Iakopo le uso o Yesu. Na ia tūsia le tusi le nei. E fai ma taiala. E fai ma whaamalo si au. I le vai taimi o le tupu tupu wae, o le ulu wae e kālesia. O le whea au tā ua o loo momoli mai e Iakopo I lana tusi le nei. E wha au tū, I lona taritonunga, e tatau I le tangata wha atua tua,
po ole tangata lotu i to tonu ole e kale sia a keriso. Ona whaai loa lona whaatua tuanga. I aso ta itasi ole nei o langa. Ole manatu o Jakopo. Ia atangia lo whaatua tua. I lo wola. I aso ta itasi ole nei o langa. Whai maia o onga Jakopo. Olo tātou wola. O loo i a ao le atua. So ia tātou te ola whaamawalunga. Ma tātou whaapeane. O tae ao, tātou te whelelei ai i o ma o. O tae ao, tātou te whaatino ai lea ngā ruenga, ma tātou malanga loa. O tae ao, e whai ai le mea lea. O tae ao, e whaatino ai le mea lea. Whai mai le manatu o Jakopo. O lo tātou wola. O looi a ao o lea tua. O lou soi fua ma loo foi ola. E peio se puao. E ali ali mai. O na toe mou e se lea i se taimi vave. Ai whai mai le o ngā Jakopo. E mā neia lo tātou la ngona ina. Wha le tangata wha atua tua. Wha le tangata lotu. Wha le tangata tāpuai. A fina ngalo le ali. O tae ao e wha atino ai lea mea. A fina ngalo ai lea tua. O tae ao tātou te malanga ai. A fina ngalo ai lea tua. O tae ao tātou te wheiloa i ai. Samoa e. I nei aso. Wa iai lava le ngangana whaamaua lunga ia i tātou. Tae ao, whai le mea lea. Tae ao, malanga i o. Tae ao, wheiloa i lo tātou a inga. Tae ao, mao popo le mea lea. Tae ao, whai ai le tautua, ma le au nanga lea. Whai maisi a oa o ngā tā ua, a Jakopo, i le uruai e kālesia. E mānaia, pe a tātou whaapea ifo i o tātou loto, a whina ngalo ai le atua, o te malanga atu a tae ao. A whina ngalo ai le atua, tā te wheilo ai a tae ao. A whina ngalo ai le atua, o tae ao, e whaatino ai le wha moe moe lea. A whina ngalo ai le atua. O se langona ina i to tonu o tātou loto mānganga. O lo tātou wola. O lo oi a ao o le atua. Tātou te le ilo le me tupu tae ao. Tātou te le ilo le me tupu i lea vā yaso. Tātou te le ilo le me tupu i lea tausanga. E mānaia, i lo tātou wola wha le wha tua. Pe a tātou wha pea ifo, a whina ngalo ai lea tua, o tae au e wha tino ai lea wha moe moe. Samoa ai, i le nei fo iaso. Ai a pe a se e wha pea ifo ia i lou loto. A whina ngalo ai lea tua, o tae au e whaatino ai le wha moe moe le nei. Tātou te tālo. Lea tū ai, whawhetai tele, o lo mātou wola o loo i ou a ao. A oa o maia i mātou, i le ola whaatua tua, mātou te tali tonu, o loo i ou a ao, lo mātou wola. Ma o mātou whaapeane, a e whina ngalo ai. Fesoso ani maia ia mātou fe au, mga luenga o lene yaso, e tonu malele ai mea uma. Lo lava suafa Yesu, lo mātou wali ma lo mātou whao, ua mātou tatalo atua i nei. Amene.
Lewa tuaiva minuta talo le tula sumalua whamai atu tatu pese lea pe ona iai ia le nei fo iaso a lewa mātango fia fwit whaasoa mai lui tau whalenganga mo tātou. Fo ia le vi inga le li i olo maua wanoa te whawhongwhonga mo whalongolongo ai i le upo le atua i lui tau wai maha whaamaris awali tātou wholaunga po tātou savalinga le nei vai iaso o tātou iai ai mese fo le nei masina. Ia leo nao lewa whaatisi mai ia le sunga le pulo le tātou kampani o le titi sound i le whionga lau pepe tala i lene. Vaenga tau fo e tau tala mo tātou le mtanga le vaiaso la unanga mo le tau tua fatalo fatu balenganga falalo le sunga le lipule malo le se fo moria malo fo launde am tanga le vaiaso ya fa felo ya tu lof talenga tia lo tu lai mai fo le nei time le uli ya fatalo fatu fo le pai o Samoa lo mfa mafuta mai le tātou pokalami malo le fa malo singa venga mata le nei vaiaso a me se tia Ewa mai tau watu le o sao watu le sao le tātou blues i au e whao lo te toi o le super rugby nei vai aso. Lau pe peole vai ngasilina na tāua e sele mana i o le tomo whainga o le ana tātou tilo fua fo ila iai lau pe pe malwhawhonga le tātou watunu o le au tāpua i o le tātou blues le teimine e leo toe whaatamala leo toe whaatamala tātou wawa, ai fo ila tālonga lena whai unga le vai aso sori, makau kia sori. O le anga makua maa ngai ai la uia mātamata, e ui anga ka aro sufa. O le anga makua maa ngai ai whina o le puru sori. Ioi, tonu ana le tulia mai tual tātou tamana mo le 2 minute. Ia le sifoi tangata pito i silina leina lanta alo tātou au. Ia o whanono ala o na wā. Masalo i mte ule mfenta alo fo ia le tātou numero valu nal nei vai aso. Ai ole atonu ele lo porta longa muli vol season. Ia ai te o tātou manuia. Ia o tātou saval valia tu lo final. O neta zanga wale va mai taito mala udia. Ola el tu langa le auto, ola auto pe ole pusi ho ile fitu ola. Eso so fe ina fa ale auto semi final. O fa tu ia. Ia, e fa pena se matou au nana sanga lue malo se malamatanga. Tele tātou bonus points. Ia, la fulna le ua ia e peolono ne tātou fai ina inso so nei. Ia, leo tātou o aile aunga o finals. Wao i le lasu e au e lua, e final le vansa fo. O lau ke va la uia tilo, pe kau fa pole ia la lo. La kau fa pole la lo i le fa, kau pole a koi malalo o le pikongu ulai o le au kiki. Awa a saolo i kako le aila. Wangofo runga i le sampingin ni tuksang. Au ke don mea ngai popole le sunga le o ya kaiko. Langa le wai lo kaiko. A le aila fa ya inga a le la kapenga ko le faino. Longa e fiku wola kamari la amingo i kamari. Fa ngi. Ya. Masalo na mo fuiseva no au Australia wana fa pe ma lo le Reds pe ma le Brumbies ya o te lo le wa mata tato party fa ma va ne to sangal blues ya lo fa tuitama ya to te u ya me umana ta penal tato party ai fa ma lo si molta tu ta longa le tas pa wana se swing out te lo e ono fa fentai ono o le wa ne te wa mai er tu langa foi le wale mfainta alo tatou numero valu na tanga o le o sotutu le la promote mai e mata ya ai fa nga mai foi la ni si o isa tatou tamalai ti o telen fa nga mai tatou penai mole mo tatou fo a o le tatou tapoinga nei vai aso sa o fa pole ya il tapo inga atono la mua sa mato fa so matu fuema tasi maya neta ya ia ya la wo fa ya tu ai fa le ya sil malanga ton matu au awar va ve ya fo ya to pa wo matu tu mama i mana va ta mai le fa ya ta long ya poi fa mai mo le wali inga lo ila ko maso la popo a ia i ma wo fo i maso runga ngi o le popo lenga pe yang fa kula pepe le ta longa lenga mako e unga ka alo sufa so lenga makwa ma ai ia la uia maka ai o le ta longa le fa lo ke lo le pole le fa lo i le o e mo i le ka penga ma la la popoli ai ia lo ko ia le swing al fa ngol va ya so ngi ka longa le mana ya tatou talo mamol tatou au ina ia manuel la to fa mo wale o tala ia to te lo fai pe tatou le na fa la vai numero ia
ai forta longa tatu malo. Ya, wala yala sa nga na sili mai ele awal matangi le nei tau sanga atoa. Na leo fale tonu talo nga mulmuli awale ole pawatu langa ta watetia. Ole awisi pini. Pe se me tau fa pe mai yala matulen tu lua, matulen tu toru le ai ale champini e tu sa tu lua malu liva. Yo, ele champini. Yo. Ai, esa olau sa ngong. Pe nga maka mai ar kam sanga o ilunga. Ai umar kam sanga edi champing de ai la. Ole ko duo ngonga ia mako. Ole duo ngonga ia mato. Ai, mana ya, manuia tapo ingat tatu wat. No. Te lo foi tele nei vai ngole wa ta pe ele tatu wa unanga mo tatu tu ala pepe. Me se tatu vai fo ia le au te ro lai wa mana ia tele la lo tatu vai mo le soi fo malo ino tatu wa tunu. Ya, pe ya ona to tele foi la to lo ofisi di mai lava po fe ale mo wa tatu vai na. Ya, na u fengo fe na le west wa na wa mo na tu sa mau Avondale. Ya le ngata fo na ya o tatu o ile ile east ina GI ya il va tonu le ile tato faloloa le Island Bites ya o ina na mawai ya tato vai na GI ya atu mai foi Monroe ya o le afionga ya taito ina le serve with love ina Monroe ya na fo ye mawai ya mal tato ofisa fo i mangele na fai ona asia si mai ya tawatu ya tato vai ala wal faingo fia titia o sa o ngar website tale marketing.co.nz na me fai ona mawa ya tato vai na fatau online yona kili watu le mato fenga paanga male New Zealand Post ele ngata ya tato paanga New Zealand ya fa pena fo Australia America fa nga tato website o kama ye lau sasalapa pola wesi ya pola vai tamalingi po le pol Marinka ya o la tau lo ofisi foi fengo o tato fatau le Bluebird ya lo ava no alfele talenga titia kitiona titia mfai ona fsosoni atu ya fai le tau o la ngadwenga ya mfai tongi ne New Zealand ya ai kiliva le Bluebird i Samoa mfai na online uma e tele tau sumele ofisa pa wal mele email mo la ko titia ya on tapena tu le titia le tau ato e tau na tongi New Zealand transfer sa tono le mato account ya no fai foi leona kiliva sa o Bluebird tono polo po po sala fai ya o nai vai ngata wana o tatu tuana pena for tatu Pacific 40 ya tatu talo vouchers na ma fai ona tonger cash power ya ma fai foi ona tongia nai faloloi sa moi tono no malalfang wa ya falolo la tala to ainga ya ngai sa o tatu website Pacific 40 na ma fai ona fai lo to le liso falolo to tongia ngai ele voucher ya fa ngai la to fai la to fatau ya me se tang tal pensini la vo i Samoa ya na vo fai ngo fiet na tang tong sa nga i pam pensini lo lunga tatu website ya le voucher ya vi foto ai nga sa mo to la tu taval ya ona va nga na fi fai lo ta po kala me ne ya so titia man ya le lo ta po inga tatu plus wa pe ya las for rail ta longa al Crusaders Mali Chiefs ya ona ilo ala ya poile ola faino ta fata taleta longa la stona el tatu plus mal tatu Hurricanes ale el talonga na las falile la malo Mali Chiefs e fata tali ile te me malo Mali plus e uma las falile tatu lolo po ile laftangis po la te so ponua taitu ya po le nuo mata ile va mai ya seuman ya fa mai la wale champini tau sangan ya le te lo te fa long ato o wi foi lu ya o te do ai o se au na le la champini Mali plus la stona ya ai si kako kapi tapo ia tatu do la ia le ya so tun tu ya wale to te le la tu fa mai se longa e fa se va venga le plus fa to au sorry why is le musu mai la tapo ia la ale Chiefs mai vai to plus e va tuni la to vai sa sala pa mai la to vai esi pa malo si sorry o vai nga ka nga avia ku fu ma tasi short o pola wai ma tai la tunga le ni pole fa so fo le tulanga nga mal tu ma le nei vai asa tu te bangaluanga ya fa tai la va soi fo ya
ai o fia mo se Ia le na, wa fa fonga mal tatu wa tino le una mal tatu al tatu di diesel. Le fonga le pepe tala ilene. Olu tasi di montolu tolu fa fal tatu telefoni so ta yai. Tele ba nga tau la una mal tatu. So sani mo tatu ai nga Samoa ai mai sia. Ia le lava lo mfai on fa tawina al tatu vai. Vai na tau mo lo sei fo malorina. Fiki mai bem se ya wala se fai mai ya fale le nga ele se fai. Tato le tula tasi simer fa fonga i tatu telefoni ngala Britannia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. In this update, the National Emergency Management Agency says there is no tsunami threat in the wake of a 7.8 magnitude earthquake in the Philippines. It struck in Mindanao before 11:40 this morning our time. NEMA says based on their initial assessment, it's unlikely to have generated a tsunami affecting New Zealand. Honolulu's Pacific Tsunami Warning Centre says waves up to 3 metres above tide level are possible for the Philippines. A police superintendent is the highest-ranked fresh face on Labour's party list out today. Rakesh Naidu is at 13, ahead of seasoned MPs Jan Tinetti and Damien O'Connor on 15 and 16. The party thinks it'll put at least 10 new MPs in Parliament. Naidu manages police, ethnic, iwi and community partnerships. Leader Chris Hipkins says he'll continue in his police role for a while. He's not going to be joining us on the campaign trail immediately. He's got some things to finish up with the police. So he's currently having a conversation with the Commissioner of Police about what that transition is going to look like. Questions are being asked about how a new bill seeking better disclosure will meaningfully address modern slavery. The National and Labour-backed legislation is before Select Committee today. Horticulture NZ Chief Executive Kate Scott says it's not clear how the reporting framework improves identification, investigation and enforcement. She's also flagging concerns about labour contractors and how far up the supply chain it goes. Whilst a number of our growers would not be directly captured by that reporting threshold, they are likely to be repeatedly asked to provide their information to multiple large businesses because of the complexity of the supply chain. Sustained aggression in the Middle East, with Iran firing ballistic missiles into Israel following strikes on Beirut. The Israeli attack occurred just days after the US brokered a truce, prompting Iranian warnings of a painful response. Iranian Foreign Ministry spokesperson Esmail Baghaei told CNN talks are ongoing, but the process is unstable. The main problem of negotiating with this administration is you have to face so many changing positions, moving the goalposts, different statements, contradictory remarks. In sport, Nelly Korda has won golf's US Women's Open, claiming her fourth major title. The world number one has prevailed by one shot at 9 under par after carding a 2 under final round at the Riviera Country Club in Los Angeles. Korda took the lead with a birdie on the 17th before sealing the title when her short par putt on the 18th circled the lip of the hole before falling in. Tamasi Thama has stepped down as head coach for the New Zealand men's seven side after the final event of the season in Bordeaux. Thama leaves the role having both played and coached in over 100 World Series tournaments. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Tala fotu da tia tole ngana Britannia no 5 minuto lo tene le tula tasi le tau tula vida Samoa se fulwa le mai vitolo amo. O kala me fanga solo monta tau. To tele la tole na o to tole wati nga luenga to tole ne yaso nga fua fa malo lava. E se ko le. Ya ele mo fa ila mo tu o fa time fa malo. Fa malo to fo tapo inga ne tatu to mamti da matu mo to malao. Sunga I fa fe ngai. Te fa malo atu ya te utu yo tu faiva mo tu duty. Fa malo atu nei tatu ainga malanga mai Samoa. To tele ila tu le malanga mai e asi mai ta faonga. O ila tu anga I mai on onisio a onga. O ila tu anga I mai o singa mai. Le u tatu filu hai ma tatu e vai va fo ila fau malu o le nei atu no le malu lu. Ya anga I mai e usu de kai au. Alu le ouri, alu le po, o le ale te mi whinga luenga e usua.
E usu atatou i so se taima. Mai se ala ke mire usu kai olanga e maruru tele. Pai si maruru tele. Tolo fa fenga luenga lo tele la tolo mafuta mai fa talo fatu ya San Sally. Tu lima mafuta mai nai high proof fa fenga luenga malo la valo sai. Se mai fa malo atu ya Kiamika. Wa malo le chief male malo le plus. Ja. Foi mai e final le pluma le Chiefs. Ailini, lau ni wau fatal fatu po klabe nei vai ngaleoni. Mai ko Hurricane. Esse ko luko kikele. Ede vai nga fatal fatu, malo se foporia, Jana Yone, Jana Yona. Fatal fatu tatu po klabe malo fa tele ma mai lunga tatu tua. Baoliko yese tu solo. Pajalo fatu nei vai ngaleoli. Ia fa befo inicio la tolo mafuto mai li tele. La tolo e vai va mai ka ko re va mai musika uma. Mo singa akoringi yaso ka ape ku lok. Meta wo de fia. E do fo ikere minga bevesi mai pisi fa ingora va yaso lanto. Le do lo ma fa tu na i tele ma me. Ya ai malole un sa malole osi ai nga fa tai fo lo to tele. Lo to malos. Ia e fa foi i tele po klame sa fa ingora va yaso. Ina wa fitu bilita u chene ia le July jansi. Ela tu fo na fa ta materia ngalu nga jono fa fingal wenga. Foi le mo. Pa talo fa ti si de ila tok bu ki di fa me malo seidas. Talo fa ti ate pali e. O te o foi lo tama ilele alofa. E tu si mai i tu pei vai a so uma. E fa la mai au taulaga. E fai olea. La la fo foi ole tu pei le vai a solea. I sauga tu peta i a fe ole falesa. Pela e fuai tu pela awoni usila wa ole lava. Mana ya lo atamai wa fa'ailoa. Ai fa'ato amfoi o matua. Na o matupe fai aile no fo alotama i Samoa. Mana o mave umata mea auka. Leti video ave male pusa aisa. E oi ula mai puna be umale ai masautala. Mana ya lo musu fai galuega. Ai fa atu utu ilogata. Ua ula gona foi. O lo le lava. Ai ona lo alofa. Io matua. Eta uso o mai ea o matua. Ai le mafau o ile matanga. Na ta fai poi pole ai masemea. Taile mama. Tele mafau o ilo alofa. Now uau mai ai oi ni usila. Manu fa pene yo fai mapologa. O e Samoa. Nai si la fia lava lo mativa. E te lei alua tu lava i se pogisa. Nai au sulu atu lava i tu ai lo fia faiava.
maafai ua mūlau pa anunu. Manatua, tia ai ila lapisi la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasan. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi e whaama o maua. Tama ki Turiki, all together, Auckland. O mo mia ni ngaluenga whai I lau whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, wha ka peta lau whale. Whaapsota I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Au kilani I saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale taa vale wha moe moe. O tele taa vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se taa vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le ovalu se lau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha amoe moeina. Lātou te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa I le 5 Great South Road manukau, bevili mai le 2 ono wha, 2 ono wha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Hi, you've reached me at a busy time. Please leave a message and I'll get back to you as soon as possible. Ona
alongo ai o te fia fa alongo ya i uala vale ai o te vili e tu pe wana ono leo mabu o te fia fa alongo ai o te fia fa alongo ya i uala vale So close to you, baby, you know I'm trying. I'm so sad, deep inside, yeah. But I'll keep on ringing till the end of time. Baby, don't leave me this way. Baby, please don't leave me this way. Yeah, yeah. But I will keep on ringing till the end of time. Baby, don't leave me this way. Baby, please don't leave me this way. Yeah, yeah. Lola, ilang masinitali telefoni. Say to my eyes, say that I tell te video to fall in. Tingao na wino anino. Ola u telefoni wotiai lo aina. Eu te vidi e tu pe. Wana ono leo malu. O te fia fa alongo ai. O te fia fa alongo ya li uala vale. Eu te vidi e tu pe. Wana ono leo malu. O te fia fa alongo ai. O te fia fa alongo ya li uala vale. Mauto tasi asua o le na ioi. Le ai asisi leo lai ma fo we kasi ale leo. Ma o le leo a oe lea. Oe lea. Le ai asisi leo. Ele manga amia le leo lo kinga. Ele manga amia le leo kama. Nga o lo leo a. Kasi ale leo. Ia whalongolongo ia. E ai leo ngā fai mai vidi. Pai o me fala vi lavi o le fenga i manga rue. Wale mea o kakalo ma ngofu lili fani. A fa pe fu le malanga ya se me mamau pe ya Samoa po le ya Australia po ari Amerika i fala vi lavi fale ainga. Au ki fai mai vili. Au a melo text. Oi. Pai le au ngā ki de mo de telefoni. Fa au ngā tau le telefoni. So ta iai ainga. Ia ai mai se ia mafutanga pe amalanga lesi ai ku ai ngofo lesi. Se ka o ngi mer telefoni. Ai afa nga se lo le telefoni. Yang ka ko lo fu ila ia le wale au. Au le ta u le telefoni wa te le no so ta inga man tu fu ta tu na ta tu feola mai ai Samoa. E kasi le telefoni al far ko miki e o ma ia le ngapi kongo.
Ioe, e kasi le telefongi. Ia ngau wa ia ila ia le komiki oe pui mala ma le telefongi. Ia mo e se ividia kula kangaka la ia fafu. Ia wang ka vai fu ka ikale makongu nga vai kai me kasi le telefongi fa komiki. Ia ngau lola ia fa ia. Ia wa lola ia le e pi fai vai aso fu ia oe o komiki ia era la ngale ko nga tilo makua. Ia makari telefon ia ola ngala ku le video ku fafo ka ke vai sava die po fiale me mamau pe sau ke mai ia alo fa ku ola ka video ku si oka soka aing ol fe a ia ngala ale a kasi de telefon wale ka ul soka inga telefon ia o ma ku vai kai mo kusi vai kai mo kusi e kusi mai la ia le kai do ngenga kusi mai ya kai fa masinga maka masia ke pusa meri bode vanga pala yo afiu si ko inga masir uma ko nga vai kai me kau kari kali mai se kali aku se kusi ya ole nga le mai o kusi e maka eri ko ngopusa meri ya fa ko akari ya ko se kusi si kau sanga yo fa ko alua ko se kali o kusi anga la fo madisi kau sanga ai vidi e kusi mes ko inga masir uma kua e fa mai ya lo fa mesi au kama fa mai o le fa velave o sa ela ku le kali o kusi a wale vanga kangu le hoki wale vanga a fe do oki mat para pa ko akali desi kau sang ya le ka sau ngi oka le ki o afiu ka kali mai kusi da vai kai mer kusi de nga vai ifso ta inga foi lia ai le ni telefoni ka ko wor kamanga o kusi mai kusi ya yang amai do ka ere kusi ka ko mai sa mo mai ka ere ko pusa meri yo le ka ko va ngi vai kai mingal susu o kusi ia sala su ia mo pili masala wangi ia wai ko aku ai pi o kusi nga vai kai mia nga ka ko kalkalangoa ma so ka nga vai kai o mai dola le ia telefongi la le telefongi ia vai la le tau telefongi pili mai vidiak kasir telefongi ringu ia pe kasir telefongi ri ku malo ia nga vidi mai la ia e fa longo maka nga kai ikala ia fai meri telefongi ia vai kai mer telefoni ia peraku ia se au ka malo fa mai bode ia se kupe bakeri me fai lo ale fa ngoro ko mai ska kala le vai kai mer kasi telefoni po umar kai mer kusi la ku vai kai mer telefoni ia fa ngoro ia savari ia o so ka inga lu amata ona foi onga me yang ilunga ia le tulanga so ta inga foi le val au mai ai ai mai se la tatou I fafo nei ia watu ia Samoa la tou vai faianga o so le pasi ka o fe au mela ku polisi piko au tatou nei so ta imi telefoni io nga mo wai si do makuanga ale alo ai fa alo ko alo vai ku fa lo ko fa ko biki nga ale alo maku alo leka wa makanga si ai ngale le lo maku ai ma angale alo Malve aku ngale o ko miki. Ai, ole me ku dengo kula ku karinga. Alo, leka. Makwa ale la longa de kakala. Wa usese ale kakala. Ia le ke mer ke fogi kama foi or kasi kama foi or kasi ida le ia waka ko mai dola ia disco ngasi kaidi ia wa fe avia ia o dei do se fa longo ring ore lo se me ka se fa longo le si kala le si ia wa fe lua ia o malau telefone ki vidi mai vidi ya swing le olanga o malola le telefone ka ko o lo kama fisi o malo kama fanga omi ki alwa e malau telefone omi ki kai kasi ia fa lo mai ia au umar kama si ifu ide de ke alu fa komiki vai mai lo telefone ia ma wala telefone fe vea ia kama fa ngumela o lo vai kemer fisi oka le fisi da le wai ko kong ma Facebook wai ko kong ma ke no ma mia isi wai ko kong ma Facebook mai si mea ia le ka ko ia kama fa le visi ka u fa pupu alo ma ko inga le visi io le visi da le ia wa vidi mai vidi yaku fa sanga mai mai le swing o le olanga maka kusi so mai telefoni kai kasi ngo saula o telefoni fe ve ke alwa o malau mela ia ngau mau la mela e ke alwa mo oe
so mai dole ima kama fisi fu ile wa makanga ele ko o mela wa makanga e ari lunga ari lalo o vai kai me fu ile le wa makanga sui me marke fongi wa ye mar kamala lo Facebook falo ko ko mal visi la le ya wole ko sa se me wole o ko sa se me le visi la le o ye marke o kamela ko kong ya wasa ai mal ake po ngal kat meru fa inge ngal kat ama ku ulung ai va ilio langa mar sui fonga lu tante ia wa kere foi dale visi yo Facebook wa vange maka ilunga wa ka makwa au dile ia wa ma ya mal pa angale si ilunga ngei me ya ar kai mi dai fido ia o ka fido ilunga o kala kala ngo ilunga le visi kama fu ye so do kala ngo tek mai mai yo o ya le nga o wa le ka fe ka wi fe nga fe ka wi ala le ba kwa ese ale akala ilunga Facebook ese Okay. Le ori le fa ko le olanga ba sai fuanga. Ori la le. Le olanga ba sai fuanga. Ale kalangoa bidia ko vidi mai o le sia le waka ai mi sai mo le Facebook la ko. Ka ko fa ikeke ya. Fa ikeke ai mo ngi me social media ma ke do mau me video call. Au foi ke popoli. Ya fa pele ngai ke aru dunga o lo kalangoa inga o leo. Ya la fa mai inga o si o leo ma lu o te fia fa longo ai. Ya o leo pepe la nga. Leo pepe. Ya lu fa sanga mai ka ka fa inga le fia si via pa. Ka ka o remuera. Wa va de ma me wala lu o ke lua. Fe do ai. Ya va com a boia se ale leo pepe se for. Pa uma va com a kalango leo pepe. Ai va com a folding dia ia de makai pepe. Oh, con mere yai. Yo langa fa ko swing o langa mar sui fuanga. Makai kusi. So makere fogi fu ie. Ikere fogi fu ie angu kai kasi. So mala o ya kere fogi o mo wala kere fogi Fiafia fu ie. Ngale o mi kere fogi. Ya mawolo ya kama fisi. O mal fisi au makalonga ya ludunga wa ye malau Facebook. Wa ye malau video call. Malau visi da le. Ye pole vai mai va yak. Ya so ai dola ia le marke no mambe o ka kai wa kele kamera ya wa makalonga e fili kele fongi wa manga ko nga kele fongi fo ile mfainga ku mai ku wak o wa yanga yo manga o ya mau kama fa le vala au mai vala au kala ngoa i lungo fo dinga ya lele sa wai ya lele wo e Ele ko le se bere ke vai kai. Ole bere ko ngal ko nua kat. Ala si o ko kai. Dai bale wati lo te lo sfulu valo minute tale o le tu le lua. Mai alta do fa Fiafia ngale. Dali mai le vatu po kala bale veto le lo motanto. Vai fai malu o faiva. Sauna ia fa ai poipo ai awa sunga ete ino o telemana o ini mo manitua fai uma mai talo aloma
asofa apea matotsalinga saula ia tafa ai poipo ai awasunga etino ino Otelemana o ini awea ila mama ma asofa apea matotsalinga Otelemana o tatefa ai poipo Alie ote ino ino Male a o ava tuale kio la upuse tupe Atano no fo o e lava e pule Saula ia tafa ai poipo Ai awa sunga e te ino ino Au mai la ia le ki o la upuse tupe Atano no fo o lava e pule Saula ia tafa ai poipo Wa uma pa ilo u ino ino Si tama e tabi ea Fa apea ae a o e valea Ua o iloa o le mea a tona O lo nau nau i le oa Na lawa le suinga fo ua tatou i ai Se e longa lawa o le tupe te i o e mai ai Ai ano maselo vai mea uma e te nau nau mai ai O le soifuanga nei ai o lawa lo vai vai O le soifuanga nei ai o lawa lo vai vai Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Fatalo fa le tatou tunu ile nefo yaso ile lofo le tua ya mai tatou por kalame masani ole avre le ola malo le soifua manuia o le tusi fata oto lon ta upes fululua al fai upes fululima olo ye le fa upunga fa pea ole ala ole vale ua tonu lea ilona manatu a ole ua fa longo ile pule po le fautuanga e poto o ia a ole upumo ole asole nei talia fautuanga il tuspa ia olo fatu se tusele tuspa ia il foi taulea ia tangata to lua ole tasi tangata ua fa ingoa ole vali ole mafuanga ona ole tangata foilea na tele fia talia ina ni fautuanga ua potoa o ia i mea uma e manatu ia e au noa malesa ili i se fautuanga mai se tasi. O le tasi tangata ua faa ingoa o le tangata poto fai mai. A o le ua faa longo i le pule po o le fautuanga fai mai e poto o ia. Faa ingoa la le tangata e faa longo i le fautuanga. Mamana ia le fautuanga o le tangata poto le na. E ta ua tele la mene yo fautuanga tele ia foi tau le tuspa ia e fat tau i le taua o le mo'omia i le tangata o fautuanga. So se tai longa foi le lalolangi ia kai peo le tai le ia nei longo ai le nei taimi o tai foi le America kamo Trump. A e vai le tamalona e ia na meta o fautua mawalunga Trump e foi malona ngo peta ngo sa ilina esa wailava ele ai se fai unga e faia ele presidente le America e au noa malona mua isa ili iana fautua ia le lai mafuai ona eva ai fai unga fai elena o Trump o fai o fa I unga na te maua mai I mo fautuanga atangata ia e matua falangolango ia o ia e te lo foi la le fai valanga Yesu e fai tau foi tu spa ia le feringa fo o le tatou fautua o lo le langi o Yesu
o lana faiva le na o lo fai mai o lo no foi le no foali i le tuta matau o lona tama na te faia le faiva o le fautua mo i tātou nga e kau se ma e faia se mese se ia e fautua Yesu i lona tama mo oe so le sona la a fai o lo fautua Yesu i lona tama o le tua a le faukua fo ia Yesu o le siri la o la i tātou te le talia i nai fo i ma mo mia se fautuanga so se tangata lava e fautuaina e ia le foi tau masan so se tangata fautuaina lava e manuia lo na olanga ai so se kangaka le fautuaina ia e alua e palalu lo na olanga sa ele tala te famatala ina ta ua lava o fa longo ai le si fai fiau tala moni fai fiau sa ia lana sui fai fiau la e le matua si fai fiau ai matua lana sui le o sa ia so o la le ia ua leva ku nga lue lo fefeau ia pe o isia taimi pe vai mo wala lo le isia na fefeau fa pe ia fefeau le kiki fo a fo la nga lue ia te walu wala ulia le si e kale sia ia le o matua le e fai mala te fefeau ia nga o lo si fefeau le la titi ia e wala ulia la na o e fai isa na fautuanga mo le nga lue nga le tua le la alu ia a fe mai le tala ma fai e fefeau saya ku fale in Skype kima ka karkalango mo mi fo se fautuanga mole na luenga le aluanga e kuai a fe mai kala lele e ai nga kele mo mi se fautuanga e alu lo faila no moni maule kale sia vai oia ua leva nga luenga e wi la vele fe au ai wa lo alo nga lue wa nga sila fia me umar nga luenga le tu e ngo anga ele ia luele se faukuanga fe au la nga luenga ki lo la pena tu ele ia tos tau sanga nanga lue ile nga luenga fa fai au ai te tala le fenga inga ma le nuu nanga lue ai sea o le talia o fautuanga le sa manga o fai au fautua ai nga kele kalia le fautuanga so mo oi fo ile asol nei ia talia se fautuanga mai le fionga le tua talia se fautuanga mai se tangata matua ia te oe ia so se mea ke fili fai ia ma se mea ke mafau ia e mo mia lava lo fesili se fautuanga ai mai se lava fautuanga mai le nganga ma le upu ale tua i lo olanga le tua fafitai ma tu te loa ma tu te mo mia fautuanga so se mea ma tu te fai wa so se tase falangolango ia te oe lau upu e fautua lo no langa e te whamanuia ia te ia. Whawhitai Yesu. Amen. For
tia Auale whameo mamui mui ai Nelele iluma wha moe moi ai Lua tua lofa e whao mai ai E te ofo mea whai wheto ai Mea toi tasi ua ia kai whai moe Mea ua whai o e su moe E te ofo tere ai ma whawhereta E te ofo mea whai wheto ai Mea tai tasi ua ia whai whai moe Mea ua whai o e Iesu moe E te ofo tere ai ma whawhereta E te ofo mea whai wheto Mea tai tasi ua ia whai whai moe Ua whai o e Iesu moe Te ofo tere ai ma whawhe Toi es fulmal family tana ta leo leitu lai lua. Tale tu lai lua. E ona tali wat foi leo tatu fansa launga. Ile to faya fonga mua se manu Francis yone. Wale fo wino le tau really sa mo se pai vis time le Fiafia le so. E ona se mai foi le sa le fionga ali antau sa ve el Harrington avea. Ya mole proclame le ngai fo faiba. Na patini fo leo le tatu proclame. Iso la finga luenga ile a Fiafia. Mata ko fiel fa solo po le tu mo tatu to tanga fa nganga na la reto leola. O le tāpena ina o le tātou wola whaleanganga saunia I tātou I taimi umole nei o langa maniwa I tau o le tātou iai ua tele a mea tutupu tele a mea ua tutupu ai whaaptaileli maua lea wanoa tātou te whaalango longo ilana ma whaamalasi awa I mo tātou ia mi ia leli whaaptaile atua ilana upu fola leo lo tau wala maila na uwhinga luenga sunga I whaafenga lungo po Kramel Radio Samoa tau longolongo pea mo tātou. La tātou taliu mai nisi ne o tātou po Kramel tātou whasesilanga leo tonu mai lungo tātou po Kramel nei teime leuri la se atu nisi o tātou whasesilanga pa ilo fo nisi o maftanga pe ona iei le whaingona vaiaso. Tātou whasilanga mo mole nei awani ngalo saulo mingo tātou tusel songamal tātou tusel wafrifili lua tātou tusel o ipea le tātou fisanei fitis fultalalo tu maupelo na tau na le fitis fultalalo tau le tusi abatu I at oe ai telu le oa ngangana o lo tonu lono winga tāua tele lea ia soani ia iau tāpilanga whailaunga me se foi iau fuafanga mau tāpilanga I tutono lo ahinga. Wala moila le tātou telefoni o le lua no lua tasi lima vitolu, lua no lua tasi lima vitolu. E mwhai ana fisota I maiai, lantou foi e whatawa lantou pe oka tusi dungo pe ngata whailangi. Sila ane le shopradiosamoa.co.nz. Whai e ona oka sau tusi I le tātou wawhirifili ma le tātou tusi songa. Tasi o tātou whasilanga nei mai malai malu whalea lili. Tātou ia whaangalu le whati o pa ia sau ngata Samoa. Ua ta oto ao se alao. Ai whaasino tonu le nei whaasalaunga. I ala mtama whanau o malai malu I whalea lili. O alala mpapa au kilani. O lea whaia le tātou whilo inga I le aso tona I sumal tolo yoni. I le itu lai tasi I le oli. O le tuatu se whaia ai. O le whaase funumaltasi Kerry Keir Drive I Flatbush. I nai Omston I Manukau. I Fiafia Mai tātou so alau pule whaatasi. Lo tātou wha mo le tausanga fau. Whaaftai, seinia nei whaasi silanga. E le taiti fono male lau. Ainga se umanu. I le awa ma le whaaloalo walanga ai se manatu o le nei ainga. O nofo mamatai ainga sa se umanu. Na taupuleina e whaataruina I le masino o iulai le nei tausanga lu ono. Ua whailo atu, ua tolo ina le nei wha moe
mo le masino te sema i le aso se fulmaleiva o le tausanga lava nei. Tātou ainga uma o lo alala i New Zealand, Samoa, Ausitalia. Manisi atunuu wa leo o nofo masafa i pei o na talanoina mo iulai ai ua toloina. Mo le masina i pei o na ta ua ia te sema molo o tau silafia. Whaaftai o lo sainia le nei whaasisilanga i le saa o le ainga ia seumanu tina, ia seumanu ana teni, seumanu la faele, seumanu Ioane Wikilifi, Ioane, o le suafa ato seumanu Ioane Wikilifi, Ioane Tusani, o seumanu vaosea a John, tia whaaftai a John, tia Sione Tolu, Ioane li antaua, fono ia ta faonga famuina, pelesi seumanu faulia, pelesi seumanu fauila, fatasiai maongetia talosanga. Ya, o le si tātou whaasisilanga le nei, whaasilanga nei ala fianga o poa. O ala mtama whanau ala fianga o poa i sabai, o lo alala mpapa au kilani nei, ma so se tawhai fia, so se tawhai fia e fia tongi i a sanamaa. Au alama le wha moe o le toi fausiaina o le malumalu o le malumalu tāpoi le whakasai tono le tātou nuu. O le awhaia i a le tātou whila inga i le Otara Arts Centre, i le aso lusu ma limo i ulai lua olu ono, i le taimi i le tulai tasi, i le auri se pae fo i le tulai lima i le afiafi. E mana mia le awai mai o tātou soala pule, ma wha asoa ia e lima sfuta la fo i tātou restala, ma na tua mai ia sau la fonga, a wā le tau amataina o le nei fo i wha mai moe, i le awa ma le wha tele wha mai moe, o le auli atu ia le nahaso tu poina, tātou te wheido ia i le lofa o le tātou matai, whaaftai, sainia e le whanautusi ma le laulau al maftanga a alo mtama whanau o Papua. Ya, paulana ona i whaasisilanga lo tonu mai. Paulana ona i whaasisilanga lo tonu mai lunga le tātou pokalame le whaiteme le oli. Ia i le mafutome le tātou wātino. Ia i mālua le wha mālulos. Tātou fo ia anga ia te piki nei tamaiti tau tō nama tātou a tau ana anga ia tu dunga la tele. Leu te wawa ia tō lo whai ma pauna i timonga. Awe le wha malu, awe le wha temu. Awa penaru lo walo le tai au eli a vese o wha temu pe awe le wha malu. Ia tau ona e halu ma uu wha malu tu lo wha whonga le tātou wātino. Ena ia timu ane a o lae te ala tu mara whaamadu. Ia manga i furu wawawi o. Ia uangi i visi mai i le tele o teimi le uli e piki i tamaiti. Ia a toi tau sa ili atu masau paka. A le mana ia alu alungo fongfoi o. Pai le leo la i e marururu bo yengi alu ki mawhangawhanga iai o. Ia mawhangari fisi da ko. Umba e ala ia lea ua piki ka maiki. Ua e mawhangawhanga fo. Ma wa ke ku video la e whenga ruenga. Uia ko ki whaalawe lawe o le whenga ruenga ngai ka maalu loa. Te 5 minuta talo le tula e lua stau alunga stau tia mo le nei whaivanga le aso. Aftai tia le lava le mtanga le tātou maftanga mo le nei vaiaso mo le tātou lunga. O lo manuia le malu le tātou wātunu. Whaftai mo le tāpo inga tamam tira matua. Pai se fo le loa le tātou wātunu. Pamalosi a mo tātou le nei vaiaso. Ia te mi tātou te vai ai, e fu te mi tātou te whalongo inai,
ia wa tau le se fa moi moi a tatu pe a tatu tilo ma tatu fa longo me tu po le o langa ma le se fuanga ai me sia ni me o sa do tala fo mai me ia wa ka ngi wa o le mai wa o fa pole ai mai ta Maria tala tu si fa mai fa tali le li o fa tali le li fa fo wina lo ma ai te mi te vai ia unga ruenga vai me fai tono lo ainga au te vai ngo fie talo le li fa fo wina lo malo ia na mo fo lo isi manatu manisi la ngona le ia au ale fatuina mali tapeneina o fuanga ma me fai tono lo ainga tatu fe le sa taiao au ni ngalpo kala me le fto ia eti la sa taiao te pala inga ya mo le tatu fa soa fa le nganga fa soa fa le ainga e manu ia ilo ainga ai mai se fo le nei vaiaso o le po taiao mana tu fo po kala me tatu va filfili ma na ia fo le po kala me po asolu e fa longo i tatu i fa soa ato ina ia fa soa fa tu asinsina ma tu tua e au mai ele ato pona la iai ia ili ngana Samoa ao ia fo le tatu po kala me na le va filfili po asolu au temsia po kala me tau na mo tatu filo le sa taiao se fo mai manu ia ole afai pe mo ni lo sa ele olai paule au te ofoina atua unei mo ole ale ai se fale iluga ole maunga ma se fa atau ma ataua le ai foi ofu le aga e te toelai me uma e tu mai pe ai o luma ina ia e loaina paule